Ia, viia le Atua i lenei taeao. Malo le soifua, malo le lagimama Samoa. Ia, ua tatou feiloai fiafia foi i luga o galugalu o peau o le ea. Ia, i le, i le taeao matagofie mai le alofa o le Alii. Ae o le a ou taitaiina i tatou se tatalo. Ia, ona tatou fai mea faasolo ai lea e tusa ma le tatou polokalame. Ua matou molimauina lou lelei ma lou matagofie, Tama. E ala i lenei taeao fou, lenei taeao matagofie. Nisi foi o atunuu o lo o latou maua mai lenei auaunaga, le a lava le taimi o lo o latou i ai, ia o matou faafetai faatasi lava ia te oe. Ia ona o le ola ma le malosi ma lau faamalologa, Tama. Ia ua fai ai ona matou aulia mai lenei itula o le aso. Matou sauni le Alii e i le matou polokalame, ae matou te faamoemoe ia te oe Agaga Paia, ia i lou galue mai, fesoasoani mai le Alii e, aua o oe o le tusitala o le tusi, ia e faamatala loto au afioga i lona taua mo i matou. Mafua ai le Alii e ona matou faailo lou finagalo, faailo lou Malo ua ua latalata mai Tama. Faamanuia i le faafofogaaga a Samoa le Alii e, faamanuia foi le Atua i auaunaga uma. Faamanuia i lau auauna, faafeagaiga ia Mike le Atua le matou galulue faatasi i lenei taeao. Aemaise foi maua lo matou Atua, valaau atu lava le Alii e, ia maualuga sou viiga, ia ae matou maua au faamanuiaga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, o lea ua tatou toe amataina le tatou va polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, a tuuina atu ia i lau susuga Soalo, ia se i e faatulima e tusa ma lau faafofoga i lenei taeao. Ia, faafetai mo le avanoa maualuga ua tuuina mai foi i le susuga i le Taitai. Ia, e mafai foi ona ta faafeiloai atu ai i le mamalu o le atunuu. O le suafa lava faapelepele ma le maualuga o Keriso faafeiloai atu ai i lau faafofogaaga, ia, ma lau sila maimoa Samoa. E tumau lava faapapa e le gaee ia ou mamalu. Amata mai le oneone le utufia seia paia siupapa i Analega, ia na tauilo ai ao o Malo. Faafeiloai atu ai i le mamalu maualuga ia faatala lei, lei, mamalu faale-atunuu, ia faale-Malo, ia e faafeiloai atu ai lenei polokalama i maua nei ma le Taitai nei, ma te faafeiloai ma faatalofa atu ai i lenei taeao fou, ia ua mafai foi ona foaiina mai le Atua i le soifua i lo outou soifua, ia ma si o maua foi ola. Ia, e le faagaloina lava le ituvai o le talalelei, Tama Faasau o le Lagi, le aufaigaluega paia a le Atua, ia, o latou faletua i so o se fata faitaulaga, ia, o lo o faapea foi ona nonomanu, ia, ona o le finagalo o le Atua, ia, aemaise foi o le tauasuina i le ituvai o le ola, i so o se tafa ma so o se itu o le lalolagi, ia, o lo o faapea ona auauna ai ma tu ai matagiolo, ona o le finagalo lava o le Atua i le lalolagi. Faafeiloai ma faatalofa atu foi i le i le CEO, ia, po o le faatonu ala lenei polokalama e le faagaloina le ma faafeiloai ma faatalofa atu i lau susuga Mike Brett, ia faapea foi le auaunaga matagofie i le aso ma le aso e faatinoina ai ou tiute ma galuega, ia aemaise foi o le iloa ma le atamai mai le Atua e faafoefoe ai pea ina ia oo pea le upu a le Atua i le lalolagi uma. Pea foi lenei auaunaga e fai ma ma ta, ma pule laa e momoe atu ai lana upu i le aso ma le aso. O ai foi e faaofi mai totonu ma maua se avanoa e folafola le upu o le Atua, ia o i ina lava lau faautautaga mai Greta, ia le poto mai le Atua e faafoefoe pea le polokalama ne i agai pea i sona lelei. Le faagaloina foi le ia sponsor eseese a lenei foi auaunaga, ma te faafeiloai ma faatalofa atu le laumua, aemaise foi le susuga i le Taitai nei, ia te outou uma i le suafa faapelepele o le tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu ai foi e le mafai ona faagaloina foi le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaasaipele, ia ma le faletua, ia aemaise foi le mamalu o le Ekalesia i ona vaega eseese, aemaise foi le auaunaga mai lena itu o le vai, ia o lo o tutu ma auauna mai ai. Faatalofa ma faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagaiga, ia aemaise foi o paaga lenei polokalama ulale. Ia. Le faagaloina lava i le Ia le alii. O le fia e comments mai. Ia ma support ma lagolago mai foi i lenei auaunaga. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. Afe sa maua faafeiloai i lena foi itulagi. Ia. Ia, o aitau malele mai ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Fuimaono, ia Lale. Ia, aemaise foi le Ekalesia ma le faletua ma le Ekalesia. Ia, faafeiloai atu i maua i lenei taeao fou i le suafa lava o le tatou Alii o Iesu Keriso. Malo le mo le auaunaga, malo le tutua, malo foi le loto ma le fatu i le galuega faale-talalelei a Keriso Iesu i le lalolagi. Ia, faafeiloai atu, o fea lava o e maua mai ai lenei foi auaunaga. Ia, faafeiloai atu lava le laumua nei, ia aemaise foi maua ma le Taitai ia te oe. Ia, agalelei atu le Atua i lau maimoaga, ia aemaise foi o lau support ma lagolago mai foi i lenei foi polokalama o le malu taeao e pei ona ma faailo atu pea i lea aso ma lea aso. Maua se mea lelei, ave se mea lelei ma oe, ia aveese le faatafea i nuu le aiga se mea le tatau ia te oe. Ia, o le mafai foi ona e afe lava foi le ma faafeiloai atu i na i tovine o maua punonou ma galulue ai. Laga i Petone, Kalesia Malosi. Ia, foi le susuga i le Taitai nei o lo o fai ma lima taumatau, ia, e too i ai foi le auauna a le Atua, ia ma le faletua. Ia le alii. Ia, agalelei ma le faafeiloai ma faatalofa atu i lau susuga Oka Maiava. Ia faapea foi le faletua ia Nuufou, le tamaitai Sa Toa. Ia faafeiloai atu i le Ekalesia Malosi i ona Aleluia. Tulaga faalupea. Ia ia uma eseese o le Ekalesia i toeaiina, aoao, tiakono, ia aemaise foi o faletua ma tausi saoao, oo lava i le malosi o le Ekalesia. Faafeiloai atu lenei polokalama. Malo le lagolago mai, malo foi le support. Afai o e maimoa mai, ia ma te faafeiloai atu i le suafa o Iesu. Le mafai ona faagaloina le nai o matou matua malolo, penisione malolo, ia Afele Afele ma le tina matua ia Ferila, malo mo le lua tapuaiga, ia lua matua, viia le Atua, ae malo ai foi ia ia faatautaiga ma faatamasoaliiga i le aso ma le aso, ia malo mo le mo le mo le tatalo, malo le tapuaia o faiva, ia o lea foi e ae manuia ai lava i le aso ma le aso. Faafeiloai atu foi i le matou foi galuega i Stokesville. Ia. Ale. Ia le alii. Faamaloina foi a le tulaga ma le tautua a le auauna, ia o lo o lo ta tolotolo ai lalo. Ia susuga ia Tanielu ma le faletua ia Ivy Vena. Ia faapea foi si a matou Ekalesia, e le o se Ekalesia malosi te, e malosi i le Alii. Ia, faatalofa atu si a matou Ekalesia i Stokesville. Ia, i aiga, ia aemaise foi o tamalii ma failauga. Aleluia. O le atunuu o lo faapea foi le matou auauna ma tutū mai ai. Ia saoao foi ma tamaitai ma le malosi o le Ekalesia, ia aemaise foi o nai o matou matua malolo, penisione, faafeiloai atu lenei polokalama, malo foi mo le tatalo, lava ina o le maua ni comments ma ni faamalosiauga, ia e fiafia lava i maua, faafetai o lo o tapuaia o matou faiva. Aleluia. Viia le Alii. Ia o le ma faafeiloai atu lea, fai foi se ua le afe i ai le ma faatalofa ma le ma faafeiloai atu, ia tatou lava na e tasi, luma lava o Iesu, silafia e le Atua mea uma, o le suafa lava o Iesu tatou te feiloai ai faapenei ma faatalofa atu ai i le polokalama. Faatalofa atu ma le agaga i lau susuga i le Taitai, ia, o lenei polokalama ma lenei auaunaga o le Emperor for Christ, lau susuga Ulale Vaitoa, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama ma le soifua maua. Soifua laulelei lau susuga e faafouina le taeao ma lea taeao ma lea taeao e faapena foi le faafouina o lou lalelei i lea taeao ma lea taeao. Ia Iesu. Ia, ai ona o faamanuiaga lava le mavae a le Atua i lou soifua. Viia foi le Alii ua ta feiloai fiafia lenei taeao. Sao lava. Ia, avea foi taua e fai ma auauna po o lima mavae aua le laulauina o le malu taeao faaleagaga i si o tatou atunuu. Talitonu foi ua le taimi o le o le malu taeao faaletino. Anu foi la e talitonu foi o na ua e alaala i luga o le laoai. Ia ua o tatou Samoa ua le toe alaala se isi i lalo se i tulou a so alu e pei ona masani ai. I le o toe maua tatou te saofafai i lalo ma laulau mai foi ia le tatou malu taeao faaletino i le laulau fili foi ia. A tonu lava. Ia a ua tala atu nei Samoa, ia ai ona Samoa savalivali e le toe tumau Samoa. Ia pei ona tatou i ai, ia pei faapena foi la lenei taeao. Ia pei o Samoa ia e manaia lava so o se taimi lana malu taeao aemaise lava sau faatasi ma le esi a. Viia le Atua. Aleluia, aemaise sina lai faasi popo foi lea se i tulou a. Ia ailoga e toe mafai e a. E momoli lava lou loto i Samoa i le esi. Ae e talitonu a ou olo i Samoa oo mai sau taga esi. Ae viia le Atua, e sao lelei lava oe. Aua e pei ona tatou vaai atu a a mai foi malu o le taeao, a, ia e pei lava o mea ua masani i le tatou vaai, a, ia ua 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 tausami soo foi, a, e pei foi o le upu foi lele, a, ia ua ua kafiu foi, a, ae peitai la le upu a le Atua, se pe laulau atu nei pe laulau taeao, o le mea e tasi lea. Sole, e leai, sole, e faalogoina lava le matautia, a, e pei o le eseesega lena o tulaga e pei ona e saunoa i tulaga o le malu i le tino, malu taeao faaletino, ma le malu taeao faaleagaga, a, afai foi la e le o atoa ma atoa foi le malosi e pei ona i ai le soifua maloloina, ia, o le upu a le Atua la le malu taeao sili lena, a, o le vailaau sili lena mo oe ma au. E faamafanafana atu foi lenei polokalama Ulale, foi e faafeiloai atu i e ua faapea foi ona lagona le faanoanoa, le faavauvau foi o e pele ma mamae i finagalo ma loto, ia i le amiga foi a le Atua, a, le pule faitoatasi o le tatou Tapaau i le lagi, ma te faamafanafana atu ia te oe i le agaga o le Atua, faafeiloai ma faatalofa atu ai, ma faamafanafana atu ai foi lenei polokalama. Ia, loto tetele, tatou loto tetele, ia, o le la'i lava lea i le soifua ma le ola o le tagata, ia tatou te le tumau pea i lenei lalolagi tatou te i ai, e taimi tatou te o ese ai, pei lava na aumai o Isaraelu, le manao le Atua e nofonofo ai i, ia e mafai lava ona tulai ma toe o, a, mea foi na aveese mai Aikupito e le o se nuu moni, e le o se mea e tatau ona nonofo ai, a, e faapena foi feoafeoai o Isaraelu, e faapena foi tatou ma le soifuaga lea tatou te i ai, tatou te feoai lava, a, a o i ai lava lo tatou nofoaga tumau ma le Kanana o lo o faatali mai, ia tatou te vaavaai ma tatou feiloai ai i le fale fetafa'i pei ona ta talanoa ai, a, ia o lo o faatali mai e lagi mo tatou. Faamafanafana atu lenei polokalama i aiga o lo o maua i le loimata maligi ma le faanoanoa, ia o Iesu lava o ia o le fetalai, amuia faanoanoa. Aulale. Ia. Ae ia se isi, aua a le afea le faanoanoa, e le oo mai le mafanafana. Faamafanafana atu lenei polokalama le agaga o le Atua ia te outou i le valaau a le Atua. Ia le le atu lea Aulale. Ia le alii. Faapai atu ai. Faafetai, malo, malo foi le tapatapa foi no i tatou aiga o uo ma e masani foi o lagaia le faanoanoa. Ae o le uiga tonu lea o le ta mataupu lea ua ta oo i ai. O le a sasaa mai le filosofea o le tamaloa Iopu. Ia, o lea e faaupuina ai le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, o le faautautaga loloto. Lea la a fesiligia ai e le, e le tamaloa le tulaga lea tatou te vagaia ai le faanoanoa i lea taimi ma lea taimi. O le fili lea lea e fai mai ai le Tusi Paia, o le toe fili le maliu ma le oti e faaumatia na faaumatia e Iesu Keriso. A lea la e talatala mai ai le filosofea o le tamaloa, ia po o le utaga loloto o le tamaloa o Iopu, ia atonu foi o se toe fafagu, ia ma se toe tatou matamata atu i ai, po o le a se tali a le Tusi Paia e tusa ma le utaga loloto a Iopu lea ua sasaa mai. Ia po ni motugaafa a le tamaloa lea ua sasaa mai e tusa e pei ona talanoa mai ai le tatou malu taeao faaleagaga. O le tatou tusi faitau Samoa lena ua i luga o le tatou screen. Ia, o le Iopu na e 14. Ia, a lea la ou tago e faitau atu ia fuaiupu lea muamua. ia seia oo i le fuaiupu e 12, ia ae fia faaaogaina le mataupu atoa. Ia. Pei o lea lelei lou leo Sooalo e Saunoa faitau ai le tatou Tusi Paia i lenei taeao. Ia, faafogafoga maia i le faitauina o ana Afioga Paia o le mataupu e 14, ia fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 12. O le tagata ua fanau mai i le fafine ua saasaa ona aso, ma ona ua tumu i le atuatuvale. E tupu ae o ia e pei o se fuga, e pei o le fuga, ae salaina, salaeseina, e mavae atu foi o ia e pei o le ata, ma ua le tumau. Se tagata faapena ea e silasila i ai ou fofoga, ma e aumai ia te au e faamasinoina faatasi ma oe? Po o ai ea e aumai se mea mamā nai le mea eleelea? E leai se tasi. Auta ua tupoina ona aso, o lo o ia te oe le faitau o ona masina. Ua e tuuina lona tuaoi e le sopoia e ia. O lea ia e silasila ese ai ia te ia, ia mapu ai o ia, seia faatotoaina e ia lona aso, e pei o le ua galue i le taui. Auā a tā le laau, e faamoemoe i ai e toe tupu, e le aunoa foi ma ona tatupu. E ui lava ina ua leva ona aa i le eleele, ma ua mate lona tafue i le eleele, a ua toe tupu ae i le susū o le vai ma tutupu ona lā, e pei o le laau tupu. A o le tagata e oti o ia, ma taatia e tō foi le manava a le tagata, ona i fea lea o ia? Pe le suāvai, e pe le suāvai nai le vai, e mate foi le vaitafe ma ua matutu. E taoto foi le tagata ae le toe tulai, seia mavae le lagi, latou te le ala, e le fagua foi i latou i lo latou moe. Faitau atu ai ma le fuaiupu le 14, po o le 13 ma le 14. E fia natia e oe i le tuugamau, e fia natia au e oe i le tuugamau, ma ia e faaliloina au seia mavae atu lou toasa. Ia e atofaina mai se aso mo au, ma ia e manatua mai au. Afai e oti le tagata, e toe ola mai ea o ia? Ou te faatalitali atu i aso uma o le taua ua tofia ai au, seia oo ina suia o au. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o Lana Afioga, ia foi pea ma tumau ia te Ia Lona viiga e faavavau. O le tatou malu taeao faaleagaga, ia, na ua faaupuina faapea, o le faautautaga loloto. Lea ua talatala mai ai le filosofia o le tamaloa o Iopu, ia, ma talatala mai ai le mea la i lona mafaufau toa. O le feagaiga fou Sooalo o lo o natia i totonu o le feagaiga tuai. A o le feagaiga tuai, ia, o lo o faapena ona faaalia mai e le feagaiga fou. Lua, o le feagaiga fou o lo o taataai faafala i totonu o le feagaiga tuai. A o le feagaiga tuai, lea ua matua fofola faafala mai e le feagaiga fou. Lona tolu, o le feagaiga fou, o lo o matua teuina faaafifi i totonu o le feagaiga tuai. A o le feagaiga fou, o lea ua matua talatala mai ai ai le tulaga o i ai le feagaiga tuai. Lona uiga e tau mai ia te i tatou, o mea, mea natia sa i le feagaiga tuai, a, ia o lo o faamatalaina mai e le feagaiga fou. O mea foi o lo o natia i totonu o le feagaiga fou, o la e faamatala mai e le feagaiga tuai. Amen. E faapena ona galulue faatasi le feagaiga fou ma le feagaiga tuai. Faapena foi le feagaiga tuai, ia agai le, o le feagaiga fou i tua i le feagaiga tuai. Amen. E le mafai ona malamalama le feagaiga tuai pe aunoa ma se fesoasoani mai a le feagaiga fou. Faapena foi le feagaiga fou e le mafai ona malamalama pe a le toe tepa ai i o i le feagaiga tuai. Ia, po o le a sona manatu e tau faamalamalama ai ia le feagaiga fou. O le faautautaga loloto lea sa iā Iopu. Sa natia i o le faautautaga loloto lea a Iopu, ae na matuā faaaliali mai i le feagaiga fou ina ua afio mai Iesu Keriso ma faataunuuina le fesili lea e fesiligia mai ai oe Iopu, pei ona fai mai ai le fuaiupu e 14, afai e toe oti, afai e oti le tagata, e toe ola mai ea o ia. Ou te talitonu e faapena se lagona i lenei taeao Soa. Amen. Amen. O le uta foi lea mataulia, o le uta a le poto e fetalai a Soa. Amen. Ia, e i ai lenei taeao, o le faautautaga foi lea a le Atua ua mafai ai ona faitauina lou soifua ma le maaola e faaopoopo i tagata ua aulia mai ma le manuia lenei taeao. Amen. Aua tatou te momoe a ma manu, ae tatou te ala mai a ma mala, tatou te le ma mailoa. Ae faafetai i le Atua i lana utaga mamao ma le loloto ua faapena ona e aulia mai ai ma aulia mai ai ai maua. Amen. Faatofamalie foi po o le a se finagalo o le Atua ua oo atu, ia ua amia ai lou uso ma lou tuafafine o nai ou matua ma tatou fanau. Amen. Atonu ua talatala mai le Iopu le 14 i lenei taeao. Afai o tatou faanoanoa, e tatau ona tatou faanoanoa ona o le tatou mafutaga. Ae a tatou malamalama loa ma tali le fesili lea Iopu, talitonu o le a malie lou finagalo. Malie o tatou loto, o le tatou ala lea tatou te feiloai ai ma lou Atua ma lo tatou Atua. Amen. Amen. Pei la ona i ai le tatou malu taeao faaleagaga Soalo. Amen. Ia e ese foi le le a le tauga o le au faiga o lau kuka. Gasesega foi a recipe. O le ua ese foi le recipe o lenei taeao. Amen. Amen. Afai na amata mai le Aso Gafua, ia o ananafi a na o le kopai koko. Ia avea ia lenei taeao o le a malaulauina atu le sopoesi, ia faaopoopo atu i ai ma le suafa'i, ae aua ne i galo se lau tipolo. Ia, aua ne i galo e manogi. Aua ne i galo e manogi ai le tama a. Ia, ua uma upu. Ia, e faapena la le tatou malu taeao faaleagaga. Sa tatou oo ananafi e tusa ma mea o feagaiga, oi mo mea o tausamiga, ia e pei ona faamanatuina amata mai ananafi seia oo i le aso 21 o lenei masina, ia pei sa talatala atu ai le tausamiga ia o le fale fetafai. Amen. E le o le tausamiga e fai totonu o le fale lea e te silasila atu i ai. Ia o mua mea o upu faalelalolagi e lote i i ma, ma lufilufi i tua i ina. Ia, ae o le upu o le Atua, le o le fale fetafai a le Atua, e te faatalitali i ai ma ma faatalitali i ai. E te fia ulufale i ai, ia ma te fia ulufale foi i ai. Ia, lea ua e faafofoga mai, ia se i tatou mata atu i le utaga loloto ma le utaga poto o le tusitala o Iopu, ia e aoga ia te oe, e aoga foi ia te i maua. Ia pei sau fesoasoani po o sau faasoa Soalo, ia e tusa ma le folasaga o le ta mataupu lenei taeao po o le ta malu taeao faaleagaga. Ia le Atua. Manaia le folasaga. E pei foi lea o le upu o le faautautaga loloto a. Eia. Lea foi pei ona e toe afe i le ta foi mataupu ananafi. Leaga e tatau foi ona ta fai ma ta afe atu i ai, o la e lava e faamanatu i le taimi lenei a. Leaga o le vaitau paia foi lenei ma le vaitau sili ona taua i totonu o Isaraelu le vaitau lenei. O le tausamiga a o le falefetafai. O se faautautaga e ese le loloto ma le mamao a. Na vaai ai le Atua i le vaega lena a, silasila mamao i ai. Ma o le upu lava lea o se faautautaga, o le mea o lo o i ai le uta a, o le mea o lo o i ai le poto ma le atamai a, o le mataisau o le Atua i lona finagalo sa i ai a, e loloto lana tofa, loloto lana uta a, ua leva ona ia fuafua ma faataoto mai faataotoga o mea e le i oo mai i le tulaga e pei ona e saunoa, le faautautaga loloto ma le atamai ua lafoia atoa mai. Aua pei foi ona e saunoa Ulale, aua pei e vaai atu e fou le feagaiga fou, ae leai. E tutusa lava le feagaiga fou, a ona e ana fou, ona ua afio mai Iesu liutino i a, ma ua tulai mai Iesu ua taua ai o le feagaiga fou, leaga ua i ai le mea fou ua sui i, ua sau ai Iesu e sau, le ala la lea e tau ai, a o mea la i o, o lea ai totonu o le feagaiga tuai, a, feagaiga fou, a, e le fou lava la le feagaiga fou, a, ae pei e fou ona o Iesu Keriso, a, i lona afio mai i le lalolagi lenei i le tino. A o tulaga uma e pei ona e saunoa, sao lelei, sao lelei lau saunoaga Ulale. O mea uma lava la i o, o lea i i, ae o le faaatoatoaga maiga la i le Alii ina ua afio mai, e le i faapea na faaleaogaina ai le Tulafono i o, ae na faaatoatoa i i ina ua sau le mea fou lea, a, afio mai le Alii a o le ola ma le faaolataga o le lalolagi, ia ua faaatoatoaina ai le Tulafono ma tamau ai ona vaega tamau, a, e tatau ona manino ai vaega. Ia, e tatou te vaavaai ai la i le faiga Iesu ma le faautautaga loloto ma le tofa mamao a le Atua na i ai i le itu, e pei ona i ai le fale, le sauniga ia o le fale fetafai. Viia le Atua, o le faautautaga mamao la lena lea ta te talanoa ai, o le utaga, o le mea o lo o i ai le poto, o le atamai ma le iloa. A, o le uta lena, o le uta lena e pei ona e saunoa Ulale e sao, o le uta a le poto e fetalai. A, fetalai le uta a le poto, a o le uta a le tagata e vaivai lona mafaufau, a, taofiofi a, a, e le mafai ona tatalaina. Ae peitai o le finagalo o le Atua ina ia tatala atu lona finagalo ina ia iloa ai e tagata uma le finagalo moni lea o le Atua. E pei foi la o le uiga lena o le taua pei ona e tau faamanino ma faamalamalama, le utaga lena ma le uta a le Atua na ia silafia mamao ai a mea uma lava o le a i ai ma tupulaga. Lea foi la ua taoo mai le tusi a Iopu, a, le uta a le tamaloa, a, lea ua tatala mai la i le uta a Iopu, ia e faatatau lona foi philosophy, a, faafomai e pei ona e saunoa. Ae sole fomai tamaloa. Ia. Mo le aualii e fai ai tala i Iopu, a, outou o fomai, e fomai foi le aualii la. Ae pei o le uta a le aualii la. A, pei e le o fetaui le tatalaga o le uta a le aualii. O le a i ai le poto ma le atamai. Sese le faautautaga. A, sese le faautautaga. E sese le mea e ave i ai. Sese foi lona faaaogaina, sese ma le taimi na ave ai le uta lea. Ae a poto le taimi e ave ai le utaga lena, a, viia le Atua. Pei o le asuasu atu na ula le tala i le finagalo i lenei taeao. Ia, faafetai mo le faasoa. Amen. O lo o e sao, e sao le e le mafai ona malamalama le feagaiga tuai pe aunoa ma se faamalamalama mai a le feagaiga tuai. E le mafai ona malamalama le feagaiga fou pe aunoa ma se fesoasoani mai a le feagaiga tuai. Amen. O le mafuaaga foi lea e masani ona i le talanoa mai a Iesu i le feagaiga fou, e le tuua e ia pe a fia faamalamalama sana fetalaiga, e toe aumai lava le upu o le feagaiga tuai. Leaga o lana upu le feagaiga tuai, o lana upu foi le feagaiga fou. Amen. Praise the Lord. E faapena foi la le feagaiga tuai. Amen. E le mafai ona atoatoa le faamalamalamaina o le feagaiga tuai pe aunoa ma se faamalamalamaanga foi a le feagaiga fou. Praise the Lord. O le feagaiga fou ma le feagaiga tuai, o le atoa lea o le feagaiga. E le mafai ona tuulafoaiina e le isi feagaiga le isi feagaiga. E lagolagosua le isi feagaiga i le isi feagaiga. Amen. Ae le faapea o le a tuua le feagaiga tuai, leaga ana silafia e le Atua e le aoga le feagaiga tuai, e le toe aumaia le feagaiga tuai. Amen. O le atoatoa le feagaiga tuai, le faaatoatoa mai e le feagaiga fou. Amen. Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia, o le feagaiga tuai is just only a shadow, ua na o se ata lafoia. Amen. A o le reality ma le mea moni, lea ua tatala mai e le feagaiga fou. So a e fia malamalama la i le feagaiga fou, toe tepa i tua le feagaiga tuai po o le a sana talatala mai. O le feagaiga fou sa moomoo mai ai le au tusitala o le feagaiga tuai. Po o le a le taimi, le a le aso, le a le itula e faataunuuina ai perofetaga. Perofeta mai feagaiga tuai, talatalanoa mai le feagaiga tuai, ae na matua fofola pei o le fala i le feagaiga fou, ina ia faataunuuina ai perofetaga, faataunuuina ai valoaga e pei ona folafola mai e le feagaiga fou, feagaiga tuai. Amen. Pela ona tai ai leaga o le tusi lea 14 Iopu, lea la tatou tuufesili ai Iopu. Amen. Amen. Ia, a o le tatou, lea la la tatou faasolosolo atu ai. Ia, atonu foi e i ai sina malamalamaaga, ia, e fesoasoani ai i lou auaunaga, lau tautuaga, o lau faatalitaliga i le Atua ma Lona toe afio mai. Amen. Leaga na vavalo mai Isaia i le tama. E pei ona sina faaau malamalamaaga laitiiti. Ia e faatoa faataunuu ai i le feagaiga fou le valoaga. Me le taua ai tele lo tatou malamalama i le feagaiga tuai ma le la fesootaiga ma le feagaiga fou, aemaise foi le feagaiga fou i le la fesootaiga ma le feagaiga tuai, ona atoatoa ai lea o le Tusi Paia po o le upu a le Atua mai le isi faavaa e oo i le isi faavaa. Amen. Fai mai lea o le faautautaga muamua a le tamaloa. Amen. I le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 7. Fai mai lana utaga loloto ma lana tofa sasaa. Amen. Ia, ma nai foi na ana motugaafa. E fitu mea moni e oo i tagata. Amen. O le vaega muamua lea o lana utaga loloto lea ua sasaa mai. Fai mai Iopu, e fitu mea moni e uiga i le tagata. E te maua le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 2. O le vaega muamua, e fanau mai o ia i le fafine. Amen. Pei ona tatou matamata. Amen. Na o Atamu lava ma Eva na faia e le Atua. Amen. I ona aao alofa. Mataulia ua tatou malamalama le talatala mai a le Kenese, na fausia ai e le Atua Atamu i le palapala. Amen. Amen. Ia, ona toina mai lea o le ivi i le itu o Atamu, ia ma fausia ai ia Eva. O le ata lea o le aiga. Amen. Amen. So o se aiga e manaomia e le tamā, so o se aiga foi e manaomia e le tinā. Amen. Amen. Ae o le utū lea o Atamu i le feagaiga tuai, na tō mai ai le ivi lona itū ma fausia ai lana maanamea po o lana ava e fai mona fesoasoani. Ae, ae a e matamata i o i le feagaiga fou, o le taimi na i ai Iesu i luga o le satauro, na tutui ai e le fitafitatau o le taitai o le toaselau. O le tagata lea fai mai e papala lona tino se i tulou, ae sesepa foi ona mata. A o le taimi na pai mai ai le toto ma le vai lea na tafe mai le itu o Iesu, na mamā ai lona tino, ia ma toe lelei ai ona mata ua le sepa. Amen. Amen. A o le uiga o le tala, o le fanau mai lea o le manamea a Iesu Keriso i lona itu. Amen. E pei ona fanau mai ma toina mai le ivi o le itu o Atamu e fau ai lana manamea. A o le ata i le feagaiga fou, o le to, o le sasaa mai o lona toto ma le vai, o le ata o le birth po o le fanau mai o lana manamea o le Ekalesia. O ai le Ekalesia? O oe ma au o le tagata ua na talia o ia e fai mo ona alii ma ona faaola. Ua e talitonu iā te ia ma faatuatua iā te ia. Ae ina ua agasala la le tagata, na fai mai loa lea o le Atua iā Atamu, ua malaia le eleele na fauaina ai oe. Amen. Ae leai se mea o le a toe fau ma toe fai se isi. Pei lava o le tae a le ipu o mea i luga o le lima o le faiipu o mea. Na toe fau lava i le finagalo o le faiipu o mea lana o mea. Amen. Faapena la le tagata. Fai mai loa le Atua, okay, Atamu, ona ua malaia le eleele na fau ai oe. A, o le mea lea, o le a tuuina iā te oe le fatu po o le seed. Amen. A o lau ava po o le o Eva, ua faapaiaina ma ua faamamaina, leaga e aumai le tinā soalo, ua atoatoa lona faapaiaina ma lona faamamaina. E le pei o le tane. A, fai mai lea, o le a, o le palapala po o le eleele o le tinā lea, amen, ua faapaiaina ma faamamaina, o i o le a toe fanau mai ai le tagata e pei o oe Atamu. E fanauina la e oe Atamu lou uso ma lou tuafafine, ia po o lau fanau foi, po o lou tagata. O le uiga lea o le tala. Lea la e oo mai ai, fai mai Iopu, e leai se tagata e te i a ua sau i le lalolagi, se i tulou. E fanau mai lava le tagata i le fafine e tusa ma polokalame fai a le Atua. Amen. Ae talofa i lenei vaitau ua tatou vaavaai atu ai Samoa. Amen. Ua fenofoai le tama i le tama. Ua fenofoai le teine i le teine. O ai na faia? O togafiti ma polokalame ma galuega a le tiapolo. Aisea? Ina ia aua ne i faataunuuina le faamanuiaga a le Atua na aumai ia te oe le tama ma le teine, le tamā ma le tinā, fai mai ia, ia fanafanau ma ia uluola. It's a blessing po o se faamanuiaga ua aumai i le tamā ma le tinā po o le teine, tama, tama po o le teine ua osi le feagaiga, leaga o le feagaiga o le mea patino lea a le Atua po o le mea alofa lea a le Atua. A lea la foi ua sau le tiapolo ma aumai le tulaga lea ina ia aua ne i oo le fuafuaga a le Atua e fanau mai le tagata i le fafine. Amen. Amen. Lea la ua toe talatala mai i le utaga loloto a Iopu, o le tagata a Sofara e sao, e fanau mai lava i le tinā. O le vaega lona lua, fai mai, a fanau mai la le tagata, ua matamata atu ia Iopu, e matuā saasaa tele lava ona aso. Amen. Fai mai lea o le Kenese na e 47, ia fuaiupu e pe manaia pe a e tago a faamolemole a. Kenese 47, fuaiupu e 9. Fai mai Iopu, e fanau mai le tagata i le fafine. Amen. A fanau mai ma ua ola mai ma soifua maloloina, e le faavavau i le olaga nei le tagata, fai mai lea, e saasaa o tatou aso. E saasaa ou aso, e saasaa o tatou aso uma. Afai foi la ua magaia le malaga a le maliu ma le oti i lenei taeao, ia, leaga o lea ua talanoa mai le Tusi Paia, e saasaa o tatou aso. e saasaa foi o outou aso. A fai mai ia Iopu, e i ai le tuaoi o tatou aso. O le Kenese e 47 fuaiupu e 9 pe afai, pe afai ua e maua so alo. 47 fuaiupu e 9. Ia, faafofoga maia. Ona fai atu lea o Iakopo ia Farao. Ia, ia. Ona fai atu lea o Iakopo ia Farao, o tausaga ua ou aumau ai, o tausaga ia e 130, ua itiiti ma ua leaga tausaga o lou nei olaga, e le i oo i tausaga o olaga o ou tamā, i o latou aso na latou aumau ai. Amen. Moomoo le toeaina o Iakopo e fia au ona tausaga i tausaga na i ai lona tama o ia Isaako. Amen. Praise the Lord. Aemaise foi tausaga na au i ai tausaga o si ona grandfather o Aperamo. Amen. Aemaise foi tausaga na oo i ai le tausaga o Noa, ia ma le tagata e sili ona tele ona tausaga i le Tusi Paia. Metusela. O Metusela e 965 ea aso. Ia, ia, 965. Sa moomoo, o le tala lea a Iakopo sa fai iā Farao. Ua faanoanoa ai lona loto, ona ua ua le umi aso e soifua ai le olaga e pei ona umi aso sa soifua ai ia le ia le tagata o Metusela, aemaise foi lona grandfather o Aperamo. Ae o i na ifo mai ai le tausaga faitau o le tagata, ma ua faataunuu lea la e fai mai ai Iopu, ua saasaa o tatou aso. Aisea? Ina ua agasala le tagata, ua ifo mai ai le soifua o le tagata. Oo mai foi lea i taimi o le o Noa, a faaoso le lolo ua amata ona faasolosolo mai lalo o tatou loutou soifua ma le tatou ola. Faafetai lenei vaitau Soalo pe a au se soifua i le 100 tausaga, ia po o le 90 foi tausaga ma o le matua faamanuiaga lea. Leaga ua fati le le matua se i tulou, faapena foi le laitiiti. Amen. Ua leai lava so tatou loto tatou te faapea atu ai i le Atua, a mea se i atoa ou tausaga ia. Ta te alolofa i nai fanau faalavelave i luga o auala. Amen. Ona ua tatou oo i le tulaga leaga ua agasala le tagata. Amen. Le afuaaga lea e fai mai ai Iopu, e fanau mai le fafine le tagata, ae a oo foi la ina ola, talofa e saasaa ona, ona aso. Lea la e fai mai ai, ua tagi ū ma tagi talatala ai Iakopo iā Farao. Amen. Ona ua iloa ua oo ona aso. Farao, ua matuai tumu ai lou le fiafia, ona ua le oo ou aso i pei ona i ai aso o augatama ma ou tama. Ia, ia, ae talia ia ma le agaga o le faafetai. Ia, e tusa ai ma le faasoa ma le tufa mai a le Atua i so outou soifua ma so ma ola. O le vaega e tolu, Afai foi e ola ma soifua le tagata, ia ai ona o le mafuaaga lea o le tupu o le tatou atuatu vale i lea taimi ma lea taimi, ona e a tatou iloa e tupuupuu ma saasaa o tatou asoaso Moni lava. Leaga e faamate, e taumate e faameataitai lou soifua ma lo tatou ola, tatou te le iloa po o le a le ta, po o le a le taimi a le Atua e ta ai. Ua uma lou tuaoi, uma o le tatou tuaoi. Le tioa la oso le Atua Tuvale. Ae fai mai Iesu i le feagaiga fou, a, aua ne i outou atuatu vale, e tele mea e nonofo ai outou i le maota o lou Tama. A na leai se manu ou te alu e tapena ma saunia, a uma foi ona tapena ma saunia, ou te toe sau, ina ia talia outou i le mea ou te i ai. Ia ma ave oe i le nofoaga lea na ou tapenaina, tatou te mafuta ai. Ia pei sau faaopoopo i nai vaega ia e tolu, Ia le Atua. Muamua, ia, toe tatala mai foi sou finagalo, Ia le Atua. ato ponapona sou alo, ia e fesoasoani i le utaga loloto a Iopu. Ia, viia le Atua, malo le faasoa, lau susuga i le Taitai. Aua pei lea la ua toe oo lava i o i le feagaiga fou i le amataga o le tagata e pei ona e saunoa Ulagi. Aua ne i faiva ea solo pepe e tusa ma le ta taeao ma le ta mataupu. Ae manatu lava o lea e piipii atu lava le uiga o lau fesili, o lau tala lea e fai. Ona o le, o le fesili foi lea lea na fesili ai se tasi ia te au. A. Na tu foi le fesili lea i luga i se vaitaimi sa tuu mai i luga o se tasi foi sa laugaina le upu a le Atua. Ae fai mai la le fesili a le tagata faapea, e le i faaipoipo Atamu ma Eva. Tulou Samoa i lau faafofogaaga, aua o le ala lena o le atu ne i faiva ese lo pepe e tusa ma le mataupu i lenei taeao. A o le faautautaga loloto lava lea ta te i ai. E le mafai la ona alu ese ai vaega ia leaga o lea ta te talanoa i le utaga loloto a le Atua. O lau tali ulale e tusa ma lea fesili, lea na e saunoa i ai, na faia e le Atua ia Atamu. Ona uma lea ona vaai atu lea o le Atua i lana tagata na fai, e le o atoatoa lona fiafia. Le Atua, Hallelujah. Le Atua, le Atua foafoa. Ona tafa lea o le finagalo ma le utaga loloto a le Atua. Fetalai lana faautautaga mamao, lana utautaga loloto e le oo i ai se tagata. Ona faapea lea o le finagalo o le Atua, oi, o le a ou faia la se fesoasoani. Ia, faafogafoga mai pea lau susuga i le faiaoga le taitai pea sao lau tala e tali le fesili. Leaga o le fesili lea, e moni lava e le faapea o alu ese mai le ta mataupu, a o lea ta te talanoa ona o le talaga pei o le upu lea, faautautaga mamao a le Atua foafoa. Lea la e pei ona i ai le faautautaga a Iopu, lea ua tatala mai. Le uiga la o lau tala, o lea la na ou fai atu, o lau tala ma lau fesoasoani, le Atua lea na ia toe faia le fafine, na uma na faamoe lea o le tane, ae sei mai lona ivi asoaso. Le Atua la lea ua na toe faia le vaega lea. But o le, fesi, o le tali la, o le fesili foi la, o ai le faaipoipoga lea e faia? Lea na faapaiaga. Lea ua na faia le vaega lea. O ai? O le Atua foafoa. O ai se isi faifeau e sili atu i le Atua? O le na faia. Ae fesiligia e le tagata vaega ia. Aua tatou te fesiligia le faautautaga ma le tofa a le Atua. Leaga e pule le Atua o ia nana faia, la e fai ona aao le mea. E le tautau lava lana i te fesiligia faapea. Lea la ua ta oo i le vaega lea, leaga o le utaga mamao na, sa le manatunatu i ai se isi, ae peitai na o le Atua lava e mafai ona i faia. Lea foi la ua oo i ai le tala Iopu i vaega ia. E pei foi ona ta i ai i le feagaiga, feagaiga tuai, lafoia i le feagaiga fou, e sao lelei lau saunoaga Ulale. Aua e pei o mea ia sa le vaaia e si vaega lea, aua o le tala lena a Iesu na fai i o i le au, i ona soo, fai foi i le au Farisaio ma le, e toatele e na fia matamata ma fia iloa mea ia, au perofeta, talanoa i o le feagaiga tuai, ae a outou, ua outou vaai i mea ia ua tutupu. Ua outou tagotago, ua outou vaai i le tagata lea, lea, lea ua outou tala, le faautautaga mamao, sa i o, lea ua lafoia mai i le feagaiga fou, faatino ai le atoaga o le faautautaga loloto ma le tofa mamao a le Atua. Lea la ua tautala ai Iopu e pei foi ona ta talanoa ai, o le fafine e puupuu ma saasao ona aso. O manatu lava lea foi i tulaga na i ai le, le, le faiga e le Atua o le tagata, ina ua agasala la le tagata e tusa ma le foafoaga paia ma le mamana a le Atua, ma le loloto o lona finagalo sa faia ai le tagata ma le palealii ma le atoatoaga ia o ana galuega i le lalolagi sa na faia ai. Ae ua agasala loa le tagata, first law, oo loa i ai ma le fetuu lea. Ua i ai la ona vaevaega e le mafai ai pei ona e saunoa e le toe sopoia ai le pa lea. A pei ona tautala Iopu, e le toe, ua uma ona faatapulaa la e le Atua vaega ia. Fanau mai lea o i tatou i le fafine. O lea e tautala Iopu i le fafine, o le fanau mai i le fafine, o ai le fafine? Eva, lea e fanau mai i le tina, lea e tautala i le tina. O ai le tina? Tina agasala, o tatou e agasala. Na fanau mai o le tatou tina uluai tina, o Eva, o le tina e agasala. Fanau mai pei o le tala a le Tusi Paia, o tatou o le fanau a, a, na fanau mai tatou, fanau ma le agasala. E pei la o le tulaga na, le, le tautala i ai Iopu i le loloto o lana tofa, lea ua tatala atu i o i auauna ia, e faailoa ai, E le mafai lava e oo mai pei ona e saunoa Ulale, e oo mai le popole, e oo le atuatuvale, o le a? O le tagata. A oo i fea? Oo ia Atama ma Eva. Ua oo i ai mea uma ina ua fai atu le Atua, ia o le a lua vaai ai, o le a lua vaai ai i le mea la ua faia. Ae peitai, okta se faautautaga mamau, a Ulale, faautautaga loloto ma le faautautaga alofa. Aleluia. A le na faia i tatou. O le a le mea na toe tupu? Ua toe vaai le Atua, talofa e. E moni lava na fai mai le Atua, ua salamo o lana mea na fai. Ae peitai, na toe liuliu lana faautautaga, na toe tafa lana utaga loloto ma lana utaga mamao. O le a i ai le avanoa e tuu i le tagata. E pei o lau toe atu lea o le. Malo, malo faafetai, faafetai mo le faasoa. Amen. Faatalofa atu si ou tinā mai Brisbane ia Tinoi Taulapapa, malo le soifua, malo le lagimama. Maua foi le mafuta mai, viia le Alii. O lea ta te i le vaega lona fa, o lea e aumai ai le lutaga loloto o Iopu e uiga i le tagata. O le vaega muamua la e fanau mai le tagata i le fafine. E leai lava la se loto ma se manatu e tetee ai i tulaga faapea, leaga ua uma ona faataatia mai le polokalame a le Atua. Ae pei ona taua, pei ua toe oso le fili, taumafai e le peti le tulaga lea, ia ma fai ai nisi o tulaga le manuia. A o le faanoanoaga Soala, ia e sau fai i le tagata o le palealii o ana galuega, a o le manu la e le oo i ai lona paoa. Amen. Fai mai lea, o lona lua e saasaa o tatou aso ma e moni ma faamaoni. Amen. O lona tolu, ia, e atuatuvale oe Soalo, e atuatuvale foi i tatou uma. Amen. E feoloolo foi le atuatuvale o i latou le faamatamata mai foi. Ia, i lo taua foi atuatuvale. Ae faafetai lava pei ona taua le tala a Iesu, aua le tou te atuatuvale. Leaga e iloa lelei lava e le fili, oi e Iesu, o le o le a foi, o le tulaga foi lea o le a sau le fili e tuu i o tatou loto ma o tatou mafaufau. O le vaega lona fa e tusa ma mea e fitu e oo le tagata, e tupu ae o ia e pei o se fugalaau. Amen. Amen. Faatusa e le tamaloa lou soifua ma lo tatou ola e saasaa. Amen. E tumu i le atuatuvale, ia fai mai lea. Faatusa lea e le tamaloa i lana faautautaga loloto, e faatusa lo tatou ola ma lo tatou soifua i le fugalaau. Amen. E tupu ae o ia e pei o se fuga, ia po o se fugalaau foi. Fai mai le Salamo lea e 90 fuaiupu e 5 ma le fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7. Ua e faatafea i latou i le lolo, ua se moe i latou e pei o le mutia i latou ma olaola i le taeao. E te silafia lelei lava le uiga o le tala lea ua faatusa i ai le ola ma le soifua o le tagata e Iopu a ua faatusa e pei o le fugalaau po o le fuga o le laau e ma e ola manaia ma matagofie i le taeao ina ua uso mai le la, ae oo ifo i le afiafi ua vaavaai atu ua le matagofie le fugalaau sa manaia lona fua mai i le taeao, ae ua vaai atu ua magumagu. O le ata lea o le uiga lea o le tala a Iopu, e faatusa ai lo outou soifua ma lo tatou ola, po o le ola o le tagata soifua, e matala mai le taeao i le fuga po o le fugalaau matagofie, ae oo ane i le afiafi ua magumagu, ua mamae. Lea la e fai mai ai, e puupuu lava faapena le saasaa o outou soifua ma lo tatou ola. E moni lava faamaoni le utaga loloto a Iopu o lea ua toe faamanatu mai ai le Atua foafoa ma lana galuega atoatoa na faia ai i tatou. Ae ua ala foi na oo le atuatuvale ma ua le atoatoa o tatou ola e ua le umi lo tou soifua ma lo tatou ola, ia ona ua agasala le tagata. Amen. Amen. Ua alu ese le tagata ma le mamalu ma le paia o le Atua sa i ai i le amataga. Amen. So alo ae faafetai i le Atua ma lana utaga loloto. Amen. Lea la na amata ona saili mai ia se tasi na te faa toe faafoisia mai le tagata i le mea lea a tumau o lona matagofie. Praise the Lord. Umi ona aso. Amen. Aleluia. Fai mai lea o le o le a foi o le fuaiupu e 6 o le Salamo lea e 90. O le taeao e fuga mai ai ma olaola mai ai, a oo i le afiafi, ona sala eseina ai lea ua magumagu. E sao la le utaga loloto o le Tusi Paia. Amen. Faatusa i ai lou soifua ma lo tatou ola, faatusa i le fuga o le laau po o le fuga laau. Fai mai lea o le fuaiupu o le Salamo e 102 fuaiupu 11. O ou aso ua pei o le ata, ua lafoia, o au nei foi ua pei o le vaoiti ua magumagu. Amen. E te maua foi o le Iakopo muamua fuaiupu e 10 e 11, ma le Iakopo e 4 fuaiupu e 14. Amen. Ae fai mai le muamua o Petelu, muamua fuaiupu e 24. Aua o tagata uma lava e tusa ia ma le mutia o le matagofie uma foi o tagata e pei o le fuga o le vao, e magumagu le mutia, e toulu foi ona fuga. Amen. Amen. O le ata lea ua mai ai le tofa tatala a Iopu, e sao o mea ia e tupu i le tagata, e tupu ai o ia e pei o le fugalaau. Amen. Fai mai lea, a oo i le afiafi, ona sala eseina lea. O le ata ea, e i ai le tuaoi o lou soifua, e i ai le tuaoi o lo maola. A magumagu e le tatau ona toe tupu foi i totonu o le togalaau ua tatau ona sala. Amen. Amen. E faapena la. Lea e fai mai ai le vaega muamua, e saasaa lo outou soifua, Amen. e saasaa foi lo maola. Amen. E saasaa le soifua ma le ola o le tagata soifua i luma o le Atua. Amen. Amen. Fai mai la o le vaega lea lona ono, a, e mavae atu o ia e pei o le ata. Lea tatou te le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua. Pei ona ou taua, just only a shadow. A, e goto loa le la, le toe vaaia loa le ataata o le laau. Ua e masani ma e iloa ma e silafia le uiga o le ataata, ia, po o le ata lafoia, a o ata, o ata o tatou tagata. E le o se mea moni le ata, po o le ataata lafoia, e le o se mea moni. Leaga a goto le la, ma ua tusipa foi le la po o le a lava, aemaise lava le goto o le la, ona le toe vaaia lea o sou ata lafoia, po o se ata lafoia o se laau. E mavae, e faapena la lou soifua ma lo tatou ola, ua na o se ata lafoia. Amen. O le vaega la lea e faapea ai, e sola ese o ia i le olaga nei e pei o le ataata. O le vaega lona fitu, talofa i le tagata lea ua talatala mai ma sasaa mai le utaga loloto a le tusitala, e le tumau lou soifua, e le tumau foi lo maola. Ia pei sau fesoasoani po o sau faasoa Soalo, tusa ai ma vaega e fitu ia le ua talatala mai ai ia le poto ia po o le utaga loloto a Iopu. Ia le alii. Amen. O tasi lea tusi ulale e masani ona ou faalogo ai e faitauina i taimi e ave ese ai le tagata i le lalolagi lenei. Ia. Tele le aufaigaluega latou te faaaogaina foi le fasi faitau lea a le toeaina o Iopu. E le gata foi na o tusi sii na pei ona e aumai e faamaonia ai le mau a le toeaina. A, pei ona tautala Iakopo, Salamo, Isaia, Peteru, e i tusi na i o i le faiga fou tele ni tautala. Ae pese lava Tavita, e tele foi ni tautala i Tavita ma le poto o Solomona. A, Ia. upu o le faatauvaa o le ola o le tagata i le lalolagi lenei. A, ae manatu Samoa e pei ona tau faailoa foi e le Taitai. A, e i ai lo outou afiafi. E i ai foi lo tatou tauafiafi. O lo o foli mai. O lea e foli mai e lafo ia foi ia te oe, e le faapea na o o, e pei ona i ai foi le valaau a le Atua i le soifua ma le ola i nei vaitau, lagaina pea ma tatou faalogoina pea le malaga a le maliu ma le oti, ia, e le sauā le fili lea, numera tasi. Ia, ae peitai, sauni i taua, sauni au. E i ai le taimi e afe mai le tauafiafi le la. E le faapea e ao ai pea le lalolagi. Tatou vaai foi i fuafuaga a le Atua e le leai o faaataataga o le mea o lo o i le lalolagi lenei e faapena le ata na e oo foi o le petega a le Atua ma lana tusiga e le mafai ona tatou malamalama i ai. Na ona faataoto ma faataatia ai vaega ia o natura faaleolaga ma faalelalolagi nei e faaata mai le mea e tele ai lona finagalo. Aua e le faapea na o si la aiga e tagi, ia, na o nai o matou aiga e tagi ona ua valaau le Atua, leai, sauni, sauni soalo, e i ai foi le taimi e te tagi ai, ma oo mai ai lea tauafiafi ma lea pogisa. Ia, ae pei ona faamanatu atu pea ma taulogologo ma ta pea le logo a Masefau, ia, ina ia saunia ma tapena ai i tatou i le agai mai o le pogisa lea. Aua e pei lava ona pese ma tautalatala ai le toeaina o Iopu i tulaga ia. Ia, lea ua oo lava i ai sailiiliga a le fomai lea o Iopu, a te iloa ai le tofa tatala, lea ua tatala mai e Iopu tulaga o mea uma lava, ina ia faamaonia ai. E pei lava foi o le tala na Iakopo, e oo lava i le mauoa po o le tele o au mea, e mavae lava. O le a lou matagofie, o le a lou aulelei, o le a sota lelei o i ai, o a ni tele o ata mea, leai, leai, leai lava. Ou te leai atu lava Samoa, ma te leai atu foi. E tuu lava ia mea uma, pe a oo ina sala eseina. Na o le upu ngā a le Tusi Paia, a sala eseina le lalaau ona mamae lea. A sala eseina, o pei o le mutia i le taeao, a faapea uma ona sala le mutia i le taeao, magumagu le afiafi, o pei ona saunoa atu Taitai. Ia, o le ata lena o le soifua ma le ola, o le tatou ola lena e aveesea. Aua e talitonu le manatu, o lena foi ua faataoto mai e le tusitala o Iopu vaega uma ia, ona ua tatou iloa, aua e pei lava o le upu foi lea, e pei ona e saunoa Lale, o le tele o mea ia ua tatou popole ai ma atuatuvale ai, ua faatupu mai, ia ma vave ai foi le na matua, vave ai foi na vaai atu, ia ua tau tau tootoo mai, ua te au tootoo e le i taitai. O le mamafa, aua e aumai e sui loa, e au a mai, e mafai e le kupita e tasi o faaumi le, te vaa e tau tala Tusi Paia, ia Iesu, e mafai e le kupita e tasi ona faaumi le, ia ou aso, e vaai la i ai, e le mafai, e le mafai, a oo mai lava le taimi o oe, ta le taimi o soalo, alu soalo. Leai ma se mea ou te avea. E pei o lau soso atu na ulale. Faafetai mo le faasoa. Ae silasila ane lea i le fuaiupu e 3. Fai mai se tagata faapena ea e silasila i ai ou fofoga. O se tagata faapea e silasila o le tagata e fanau mai i le fafine, o le tagata e saasaa ona aso, o le tagata e tumu i le atuatuvale, o le tagata e tupu ae pei o se fugalaau, o le tagata e salaeseina, o le tagata e mavae atu o ia e pei o se ataata. O le tagata e le tumau, o se tagata faapea la e te silasila i ai Ieova. Amen. Afai o le tagata lea ona e aumaia lea i le faamasinoga e tutū faatasi ma maua i le faamasinoga. Ona aioi lea o le tamaloa ma faapea atu e uiga i le fuaiupu e 3. Ieova aua ne i oo mai lau faamasinoga. Pe afai e tusa o lau faamasinoga lea e ave i le tagata lea e fai mai ai fuaiupu muamua e oo i le 7. Leaga o lau faamasinoga lea Ieova ua mafua ai ona fanau mai le tagata i le fafine. O lau faamasinoga lea ua mafua ai ona saasaa o matou aso. O lau faamasinoga lea ua faatupuina ai lo matou atuatuvale, ia ai ona o le matou o matou agasala ua le maua ai so matou tonu. Amen. O lau faamasinoga foi lea ua mafua ai ona oo le tagata e ola mai le taeao pe tupu mai le matagofie i le taeao, ae oo ane i le afiafi ua magumagu. Amen. O lau faamasinoga foi lea, ua avea ai o matou tagata ua na o se ata lafoia. Amen. E i ai le taimi e mavae ai ma uma ai. O lau faaiuga lea, o lau faamasinoga lea i le tagata lea. Amen. E le tumau le tagata lea. Ieova, fai mai lea, i le fuaiupu na vaega lona lua o le mataupu, o fuaiupu na e 7. Na ou fefe ai lea i lau faamasinoga. Ona ou matau ai lea i lau faamasinoga ma ou talosaga atu, faamolemole aua ne i oo ia te au. Amen. Leaga foi o lea e i ai le tamaloa, ai o le mafuaaga lea ua aveesea ai lou tamaoaiga leaga o oe ana le faamasinoga. Amen. Ua aveeseina ai lau fanau ona o oe e ana le faamasinoga. Amen. Ua oo mai ai le mai, le mai i lou tino, ae, ae lilo le manatu o, o Iopu, e ese le tagata lea e oo mai lana faamasinoga ua mafua ai ona aveese lona tamaoaiga. Amen. Aveese lana fanau, oo mai le mai papala. A o le manaia ia o le galuega a Iopu sa feagai ai ma lona, ma lona nuu sa latou aumau faatasi. Amen. Amen. Lea la e fesili ai, fai mai lea o Iopu, aua e te faaoo lau auauna i lau faamasinoga. Amen. Amen. Leaga ua oo lava i lau amio tonu, ua le tonu lea ma le sao i lau silafaga ma lau silasila. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu le 4. Amen. Po o ai ea e aumaia se mea mamā nai le mea eleelea, e leai se tasi. Ia pei sau faasoa so alo tusa ai ma le ta fuaiupu na e 4, se i faitau atu le, Manaia. le a foi a tusi faitau lea faamolemole. Ia, ia le alii, e pei lava i te i ua ave seseina e tusa ma lau tala nei i la. Ia, po o ai lava se tagata e teuteu ma masomasoa ma tulaga lelei ma aulelei. Ia. Ia, e le alo ai lava le e oo mai le valaau lea a le Atua i le soifua ma le ola. Ia, se toaga oe e teu, toaga oe faalalelei oe. E le faapea foi se mea o fai atu le polokalame leai. Ia le Atua, aia e aulelei ma matagofie, ae pei o lea ma te talanoa i le mavae o mea ia i le tagata, ma le mavae ese o le tagata i le lalolagi. E pei la o le mea tau fuaiupu na e 4, po o ai ea e aumai se mea mamā nai le mea eleelea, e leai se tasi. E pei foi lea te aumai le tala foi lena ia Nikotemo ma Iesu, Lea na fai ai ia Iesu ia Nikotemo e toe fanau, Ae fai mai lea, ia e se a le mea na oso mai Nikotemo i, a le fetalaiga a Iesu, o le ua faamanau mai a le tino, o le tino lava lena. E ese lava ona manatu, ae le faaleagaga, e le faa, ae faaletino lava. O le foi la ua fanau mai le agaga, o le agaga lena. E pei foi lele e tau faamanino ai le vaega lea. E leai lava se isi e mama. E leai foi se isi e i ai sana amiotonu, na o le toatasi lava le amiotonu. Na o le Atua ma lana faaiuga ma lana faamasinoga. Pei o le mea lena ua matau ai Iopu ma tau lava e Iopu ia, e tauvaleina, tiga ona iloa e pei ona e saunoa e Iopu i mea o la e okay ia i mea uma. Ae fai mai lava Iopu ia, leai lava se isi. Leaga lea toe tali ala, leai se tasi. Hallelujah. It's only you. Ia. Only Amen. you, God. Sa fesoasoani naula. Faafetai mo le faasoa. O le o le loloto ia o le utaga loloto o le Iopu. Moni. Fai mai Iopu, po ai ea e aumai se mea mamā nai le mea eleelea. Lau faitau atu le fuaiupu lea e Kenese le 5 fuaiupu e, Ia. e 3. Na ola Atamu i tausaga e 130. Na fānaua le e ia lona atalii, fai mai e foliga ia te ia ma faatusa i ai. Amen. Ma ua faaigoaina e ia lona igoa Praise the o Lord. Setu. Ona fānaua lea e ia o lona atalii, e foliga ia te ia ma faatusa i ai. Faatusa i ai. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Ia. Ia le Alii. Mataulia foi o Atamu sa faia e le Atua i le palapala. Ia, amen. Amen. Ia, sa i totonu foi o le mamalu o le Atua. Amen. Sa o le tagata e mamā, o le tagata e leai se eleelea i le uluai taimi na fausia ai le tagata. E oo foi i le taimi o Eva, ae le i ulufale le agasala. Amen. Sa i ai i latou laua i le paia ma le mamalu o le Atua. Amen. Sa taua le vaitau lea o le vaitau mamā, o le vaitau paia. Amen. E le i ulufale na o le agasala. Amen. A lea ua toe faamanatu mai ia Iopu, na mafua ai ona faatu lana fesili, po o ai ea e aumai ai se mea mamā, po o ai ea e aumai se mea mamā nai le mea eleelea. E pei ona ou taua ia le gagana lea e aumai e Iopu, tusitusiga a Iopu ma faaaogaina le gagana e taua o gagana faatusatusa, po o manatu faatusatusa, figurative speech. O le manatu a Iopu, e leai ma se mea mamā, oi se mea eleelea, e maua mai le mea eleelea. Se mea mamā. Ia, aemaise foi o se mea eleelea, e maua mai le mea mamā. O le a le mamā? E iu lea le fai mai Iopu, e leai se mea mamā, e maua mai ai se mea mamā, pe fanau mai ai se mea eleelea. Fai mai e aumai ea se mea mamā nai le mea eleelea. O le mea eleelea, e le mafai ona na fanau mai ai pe maua mai ai se mea mamā. Amen. O le mea eleelea e fanau mai lava le mea eleelea. Ae le mafai ona fanau mai ai pe maua mai ai se mea mamā. O le tala lea a Iopu. I loa a lea la fai mai, leaga sa paia, sa mamā ia le tama lea o Atamu. Amen. Sa avea la na o ia o se mea mamā. Ae ina ua agasala, mafuaaga la lea, e leai ma se mea eleelea e tupu mai e maua mai ai se mea mamā, na o mea eleelea. Amen. O le mafuaaga la sa tau na fanau mai, maua se mea mamā mai lona mamā. Ae ona ua eleelea ma agasala, lea la e fai mai ai, e leai se mea eleelea e fanau mai ai se mea mamā. Leaga ua agasala Atamu, o le mafuaaga lea, ua maua mai Setu, ia ua fanau mai ma le agasala. Ona ea, ona ua agasala Atamu. Amen. O mafuaaga la lea na aumai ai, na faatu ai le fesili faapea Iopu. Amen. Ae tali mai le feagaiga fou. Fai mai le feagaiga fou, Iopu, pei e le tonu ma le sao pe faaletonu foi lau faautautaga i le itu lea. E sao lava oe. E sao lelei oe o le poto ma le atamai ma le filosofia lea o tatou le tagata soifua, e le mafai ona fanau mai se mea mamā i se mea eleelea, e fanau mai lava eleelea. Amen. Ae afio mai Iesu Keriso. Amen. Aleluia. Praise the Lord. Fai mai le tala a le Tusi Paia, na faaaoga ia Maria o le tagata eleelea. Amen. Ae fanau mai ai lea, le alo o le Atua, o le atalii e paia, e mamā, e leai se sala, e leai se agasala. Amen. E ui la na eleelea le tinā ma agasala Maria. Amen. A le fanau mai ai lea, le paia ma le mamalu ma le mamā o le alo o le Atua. Amen. Amen. Ona ea, e le i faaleagaina le itu taupou Amen. o le tinā o Maria. Ae na faaui mai i le tagata agasala, ma fanau mai ma soifua mai le tinā agasala, ina ia ia maua ai le faasalaga o le agasala. Amen. ina ia faasala ai le agasala. Amen. Na mafua ai. So lea la e tali la le feagaiga fou. Leai. Na fanau mai le alo o le Atua i le mea palapala ma le mea eleelea. Ae fanau mai o le tagata e paia, o le tagata e mamā, o le tagata e leai se agasala. Leaga ana agasala Iesu ma eleelea te i tulou ma palapala, e le mafai ona taua o ia o lou faaola ma lou faaola. E le mafai ona taua o ia o ia o lou puluvaga, o ia o le ma puluvaga. O ia o le ositaulaga. Amen. Mafuaaga lea a mafua ai ona entitle o ia o ia o le tatou ositaulaga, leaga e leai sana sala. Mataulia o le ositaulaga le feagaiga tuai e fai lana togiola. Amen. E alu ma le toto o le manu ina ia mamā ia, muamua faamamāina ia. A o Iesu la leai. O le tatou ositaulaga e le i faapena ona alu ma le toto e faamamāina ai o ia. O lona lava toto ina ia mamā ai oe ma a'u o lana ekalesia po o lana manamea. Amen. O le tali mai lea a le feagaiga fou e tusa ma le tuufesili a Iopu. Amen. Amen. Praise the Lord. O mai lea o le fuaiupu lea 5 ma le 6, a, o lo o talanoa, lea foi ua toe talatala mai, ioe, e i ai le tuaoi o ou aso. Le tagata lea na talatala mai i le fuaiupu muamua ma le lua. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu e 5 ma le 6, Faauta ua tuupoina ona aso. O lo o ia te oe le faitau o ona masina, ua e tuuina lona tuaoi e le sopoia e ia. Amen. Amen. O lou soifua ma lo tatou ola, ua ia, ua tusi lelei le, le laina. Amen. Amen. E le mafai ai ona sopoia. Amen. Le faapea ai foi lea na talanoa atu ai le susuga i le alii aoao. A, e le mafai ona toe faaopoopo se isi kupita i lou soifua ma lo tatou ola. Amen. Na o le Atua na te silafia. Amen. Ae foi fena fesili le tupu o Tavita iā Ieova, se i tau mai toe fia ni ou aso o totoe. Amen. Le a le umi o lou ou aso ia e totoe. Amen. Ae fai mai, silasila ma e matamata i le alofi o lou lima. Na e matamata atu lea, e i ai le, e le tutusa uma ia, ia le uumi o tatou alofi lima, Amen. po o tamatama'i lima o tatou alofi lima. Amen. E faapena uma, e i ai isi e saasaa, e i ai le isi e umi, e i ai le isi e feoloolo, a, e faapena uma ala o tatou aso. Ua uma na tosi lelei le tuaoi, e le mafai ai oe ma ona sopoia pe laa atu lou aao mo tatou vae i le tuaoi lea ua finagalo le Atua e faapena ona tosi ai lou tuaoi ma lou tuaoi. Amen. Mai lea o le fuaiupu lea 6, o lea ia e silasila ese ai ia te ia, ia mapu ai o ia, seia faatoaina e ia lona aso e pei o le ua galue i le taui. Amen. Mea la o le, o le, o le gap la lea. Amen. Fai mai lea, galue ai laia i le taimi lea. Afai ua valaauina oe, valaauina au, leaga ua tosi le laina o le tuaoi. Amen. So se tagata fanua, galue fanua, a, e i ai lava le tuaoi e gata mai ai lana galue. Faapena foi tatou. Faafetai i si o tatou atunuu. Ua uma ona tusia tuaoi o lea fanua ma lea fanua e sopo, e sa le sopo tuaoi i logo o le tala lea a toa. Moni lava le. Faasa e le Tusi Paia ona sopo tuaoi, leaga e ese le sao o le Tusi Paia soa. Moni, Ma e moni moni lava ma faamaoni le Tusi Paia. Moni Tusi Paia. E ka te sopo loa tuaoi, o le vave ia o ka alu. Moni sau. Ia pe i ai sau faaopoopo Soano. Ia le Atua, manaia. Viia le Alii, faasoa i lenei taeao. Ioe, e pei lava lea ua e taua lava le fesili lena Tavita, aua e tele foi ina ou tautala i upu na a. O le fesili lena Tavita na fesili ai i le Atua, se le Atua e, se faailoa mai ia te au ou aso, a, faailoa mai le iuga o ou aso. O la e fia malamalama Tavita, a, po o toe fia se umi, a, pei foi la ona e saunoa, ia ae peitai, e le i taua, e le o taua mai e le Atua o oe Tavita e tau fia tausaga, a, pei foi la o tatou, a, e le faapea e aumai e le Atua ia sauni, e pe 60 tausaga ona valaau lea o oe, a. Ia. Leai, e pei foi lele lea ua aumai pei ona e saunoa ua faataoto mai a e silasila i lou alofilima, a, ae vaai i le mutia, a, ae vaai i le fuga o le vao, pei o lo tautala mai upu, a, ona e iloa lea lena, o le ata lena, a, o le ata lena, e le tumau oe i le lalolagi lenei. O le tali foi la lena o le fesili a le Atua, o le fesili a Iopu, o ia a Tavita o le fesili ai, a. E pei o le ta oo mai i tulaga na, e pei ona i ai le fasifaitau na, e, o le Atua e na te faitauina o tatou taimi ma o tatou aso, ua uma foi ona ia totō le tuaoi, e pei foi la ona e saunoa, ua i ai foi o tatou fanua, i le tatou foi tamaliiaga sa i ai lo tatou ola i taimi o soifua mai i le atunuu, ia aemaise foi o lau faafofoga Samoa, ia na foi e te silafia lava tulaga e pei ona i ai tuaoi i nei taimi, a. Ia ua oo ina oo lava i faamasinoga, ia e le gata i lena, ia ua fai ai taua, a, ua tutupu ai feveisiaiga ma taua, a. Ioe. Ae peitai, Aleluia. O le taoi manumanu foi tagata i ona fanua ua o tofi, a. Ae peitai ia o le tagata ia e pei foi lele fia lalamua foi ia ma fia pule fua i mea a le isi tagata ua uma foi ona faatulaga fanua ia ma tulaga. Ia e pei ona i ai le polokalama ma le faitau o le upu a le Atua, ia ua uma na faatuaoi e le Atua mea uma. Ia, auma la fanua ma mea e taoto la fanua ma vaega ia, a o lo o ma talanoa agai i le tulaga o le ola o le tagata ma lona soifua. Ua i ai lona tuaoi. E le mafai lava la ona ou faapea atu i le Atua, a, le Atua, faamolemole ou te fia, a, ou te le fia vave alu atu, a. E pei o i ai le valaau a le Atua i lenei taimi, a oo mai lava le valaau a le Atua, a oo mai lava lo tatou tauafiafi, ia tatou alu, e leai se mea tatou te faapea atu ai i le Atua, leai ua uma ona fia e ia le tuaoi, ia oe e te au i le taimi sama, a, e pei ona i ai fuafuaga a le Atua. O le tuaoi lena, e le mafai ona tatou soona sopoia atu le tuaoi lena, aua ua uma ona faia e le Atua lo tatou tuaoi e tapu ai le tagata ma lona finagalo ma le manatu o le tagata ma ana filifiliga ma ana fuafuaga uma. Ia, taoto au fuafuaga ma au plan ma au polokalama, a, ona e faataatia, ae tuu i le Atua, o le Atua, o la ua uma ona ia tosi i lau ki le mea lena, a, ua uma ona mamanuina e le Atua lo tatou tuaoi, e le mafai e pei ona e saunoa Ulale, e le mafai, e le mafai lava ona tatou sopoia lea tuaoi. Aua o le taimi lava tatou te fia sosopo i le tuaoi lea, ia, ua vave ona tatou o ese loa ma le lalolagi nei. Leaga o lo o i ai le tagata o le na faia le tuaoi o mea, a, faatuaoi lea mea, faatuaoi lea mea, e oo i le soifua o le tagata, uma ona ia tuu mai ma faataoto ma faataatia mai lea vaega. Ia pei sau se atu lena Ulale. Faafetai mo le faasoa ma le tufa o lenei taeao e tusa ai ma le malu taeao faaleagaga. Amen. Amen. Talitonu foi ona ua tali le sua e tusa ai ma lau malu taeao faaletino. Ia, o le a lava foi se utaga loloto ma le taumafaiga a le fanau ua mafai ona oo i ai lo latou silafia ma lo latou loa ma lo latou malamalama. Ia, ua tapena ai sau malu taeao faaletino lenei taeao. Amen. Ia, e pei ona ave ai maua e fai ma sui, ia, o le Global Kingdom TV Channel, ia, e laulauina atu le tatou malu taeao faaleagaga soa. Praise the Lord. Ia, a lea tatou te talatalanoa i le utaga loloto a Iopu, i le tulaga i ai le tagata soifua, a, e pei ona i ai le faaulutalaga o lana mataupu, a, o lea, e puupuu, a, i le puupuu o lenei olaga, ia, ma tiga o le tagata, a, Tiga o le tagata. Ma oi ma lona leaga, a. E le e sao lelei ana, a, e puupuu, Ia, ae i ai foi ma le ala. E i ai popolega, e i ai mafatiaga, e i ai tigaina. E faapena ona mafatia ma le tagata. A le manaia ia o fesili a Iopu e tau talatala ai ma si o tatou matamata i ai, i le loloto ma le taua o lana faautautaga. O le vaega la lona, lea la ta oo mai ai le vaega lona tolu. Amen. O le utaga loloto a Iopu, ua fai mai ai lana tala, se pei lava e taua atu le laau nai le ola o le tagata. Na fesiligia pe mata e fanau mai se mea leaga e fanau mai ai se mea lelei. E tali ai Iopu e leai. A le na tali mai ia le feagaiga fou, leai. O Iesu e sa'o oe, leaga na fanau mai ia le tagata agasala o Malia, ae fanau mai ai la le tagata paia, le tagata mama. So e ui lava la i le agasala, e le mafai la i le agasala ona fanau mai ai se mea le agasala, ae mafai la e le Atua ona fanau mai le mea lelei ma le paia mai le tagata faaletonu ma le agasala. Praise the Lord. A lea la ua mai le vaega lona lua lea, lona tolu, ua fai mai ai Iopu, se pei lava Sofara, ua sili atu le taua o le tagata nai oi taua o le laau, e pei o le tagata. Fai mai lea e te maua i le fuaiupu e 7 seia oo fuaiupu e 9. Fai mai le fuaiupu e 9, auā a tā le laau e faamoemoe i ai e toe tupu, e le aunoa foi ona tā tupu. E ui lava la ina ua leva ona aa i le eleele, ma ua mate lona tafue i le eleele, ae toe tupu ae i le sū o le vai, ma le tutupu o ona lā e pei o le laau tupu. Ae fai mai lea le fuaiupu e 10, a o le tagata e oti, o ia mataatia, e tō foi le manava a le tagata, ona i fea lea o ia? Amen. Fesili. O fesili le tamalo. Se pei lava e taua atu le laau nai lo tatou Amen. i le tagata. A lea fai mai, a tā le laau, e ui lava ina pala le tafue, Amen. ae toe ola mai. Amen. E toe tātupu. Lea la e fai mai ai la ia Iopu. A o le tagata la lea, le palealii o a galuega mamana a le Atua. A oo mai le oti, oo mai le valaau, taatia ua oti, tanumia. O fea la le mea e, o fea la o i ai? O fea o i ai o ia? Ua ou toe manatua ai le fesili a le ausoo Soala. Fai mai le fesili o la e talanoa Iesu i le siitiaga. Lea fai mai, a i ai se mea o lo o taua ma aoga i le aai pe a tupu le taimi lea, aua e te toe faamoemoe e te alu i le aai e aumai. A tā loa le taimi ua valaau mai, na e alu loa lea, aua e te manatu i mea taua, e oo foi i le vao. E fai mai lea o le fesili e le aualii, e sao la oe. Aua foi, o tagata e olosaito, e ave le isi, ae tuu le isi. O tagata e momoe i le moega e toalua, a ave le isi, ae tuu le isi. Fesili loa lea le aualii, lea la e tutū nonofo le aualii lea matou te nonofo, ae alu le isi vaega lea sa olosaito, i latou foi sa momoe lea e alu le isi. Fai mai loa lea o le aualii, o fea la e oo i ai le aualii lea e ave, lea e ave i luga? Mataulia foi o lea e olosaito tinā, tuu le isi tinā, na alu lea o le isi tinā. Ia faapena ona momoe le toalua i luga o le moega, ia ave le tinā ae tuu le tama pe a Soala. Ia, moni, tuu le tinā, tuu le tinā. Na fesili loa lea o le aualii. Faafetai o lea matou te mafuta ma le aualii ia e nofo mai. A le matou fesili, o fea la e ave i ai le toavaega lea e ave i luga? Fea e ave i ai? Amen. Amen. Faapena uma la le fesili a Iopu. Amen. E toe tupu mai le laau, e ui lava ina mate le tafue, ae toe tupu. A o le tagata a taoto la ma moe ma alu ifo i le efuefu, o fea la e alu i ai? Amen. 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 Praise the Lord. E tali mai oe i le feagaiga fou. Ae na perofeta i ai Isaia i le Isaia e 53. A, fai mai le perofetaga a Isaia, na tupu ae o ia e pei o se tatupu i ona luma. E sao, e salaeseina le tatupu. Amen. A, ae fai mai lea, e pei o le pogai i le nuu laumati. Fai mai Iopu, a tā le laau ma sala le laau. Amen. O lo o talanoa i le feagaiga fou ma le tulaga na oo i ai Iesu. Na sala lona soifua se i tulou, pe na faaumatia lona soifua se i tulou. O avea ua na o se tatupu, e le i avea ma laau mafala ma laau matua. Amen. Lona sala lea o le tatupu, ae taatia ai lava le pogai. Ae lea fai mai Iopu, e ui lava ina pala le pogai, ae na tupu, na toe tatupu mai lava ma ola mai le laau. Amen. O le tatupu o lo o talanoa iā Iesu Keriso, o lo o aumaia le tulaga foi lea o le itu tagata o Iesu. Amen. Humanity of Christ ma lona ma lona lona itu Atua, lona itu Atua. Amen. O lea la e aumai le itu tagata lea o le Atua, leaga fai mai le tala Tusi Paia, e tupuga mai le tama lea i le aa o Iese. Amen. O le tafue la lea talanoa mai ai fai mai ua pala, o le taimi tonu lea i le va o le tusi a Malaki ma le tusi a Mataio. O le nuu naumati. O le nuu naumati la e taatia ai le tafue lea. Fai mai le tala a Tusi Paia, fai mai le tala a Iopu, e ui lava ina pala, a lea na toe tupu mai le tatupu. Amen. O lo o talanoa i le va lea o le tusi a Malaki ma o i le tusi a Mataio o le 400 tausaga, ua le toe gagana se perofeta, ua le toe i ai se faitaulaga. Amen. O la i ai faitaulaga, sorry, a ua le toe gagana se tagata o le Atua o le au perofeta e aumai i ai le feau a le Atua, e aumai i ai faaaliga a le Atua e fofogaina i ona tagata ma lona nuu o Isaraelu. Amen. Ua naumati le nuu, ua faatafea le nuu. Amen. Amen. Ua le iloa o lo o faatusa i le tafue o le laau. Amen. Ae o lo o faatusa foi i le ia Iesu Keriso i le tatupu. Ae tatala mai le feagaiga fou, ua toe tupu le tatupu i le tafue sa i totonu o le nuu naumati, a sa i le aai o le nuu naumati, o le matuā naumati o tagata Isaraelu, ua le toe iloa se faaaliga mai le Alii. Amen. Praise the Lord. Amen. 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 O le mafuaaga lea o le talatala mai a Iopu ua tau faatusatusa ai le taua o le tagata nai lo le laau. Amen. Ae tali mai ia le tagata na tupuga mai le aa o Tavita e talanoa le aa i le tapue po o roots o le tagata. Leaga e masani a foi le tatou faalogo soo alo e i ai aa o le tagata. Amen. Yeah. Moni. E faatusa foi la i tatou pei o le laau e i ai o la tatou aa. Amen. Ia pei sau faapopo soo alo. Ia le alii. A o tatou i ai i le fuaiupu lea e 9, oi, ia, fuaiupu e 7 agai le 10. Ia, manaia, viia le Atua, manino lau faamalamalamaaga ma lau folasaga Ulale. Aua e pei o lena ua taoto vaega na e pei o le tala lena, le uiga moni lava lena o le tala a Iopu. Ta le laau e faamoemoe i ai e toe tupu, ia e le aunoa foi ma ona tatupu. Ia tautala lava i le valoaga lea po o le perofetaga lea, faataunuuina mai le perofetaga a Isaia. Ia, aua lea fai mai e uiina leva, a lea ua e talanoa i tulaga e pei ona i ai le va lena, moni, ua tatau ona matua leai se mea, a, e peitai, le faataatiaga ma le faataoto maiga o le vaega lea i le feagaiga fou, ia, ina ua afio mai la le tagata lea, ina ua sau le tagata lea, o le tatupu lea, a, ia lea ua tatou vaai i mea na, a, na tutupu, a, ma ona tatupu, ia o lo o faatatau i le afio mai lea o Iesu. Aua lea ua fita le fesili ia, o i ai le fesili a Iopu, a, afai la e oti le tagata, lea ua faatino lea a tatou, a, a oti le tagata ma taatia, to foi lana manava, ona i fea lea o ia, fesili, a, o le uiga o le tala a Iopu, ona i fea lea, ia pe toe ola mai foi o ia, a, e pei o le uiga lena o le tala a Iopu, ia i le soifuaga lenei na tatou i ai, aua e le faatusaina la le tulaga e pei ona i ai le tala lea a Iopu i o i le afio mai o le Mesia lea, na te faataunuuina le perofetaga foi lea a Isaia. Ae lea la ua ta faitau atu i le fasi faitau lea, a o le tagata, a o le fesili, afai la e oti, e toe ola mai, a, e toe ola mai le tagata lea, a, e toe ola mai ea. Ia pei ona i ai le fesili na, a, le tagata, ona i fea lea o ia, pe o i ai fesili pena, a. Ia, e pei la o lea ou te vaai atu Ulale, i le tulaga o le fesili lena a Iopu, a o le tagata a oti o ia ma taatia, e to foi lana manava, a le tagata ona i fea lea o ia, e pe le suavai, le vai mate, e taoto foi le tagata ae le toe tulai, seia mavae le lagi. Manaia le fasi faitau le Ulale, ia lea lau, Ia, ia, ia. Vaivai foi se manatu le atoatoa foi, e pei ona i ai Tasi ai foi ia. Le vaega, aua o le manaia o le fesili a Iopu, e pei masani foi ona fai i tulaga o maliu, ae faatomua i ai se tala a se faifeau, if a person die, will they come back to life? E toe foi mai le tagata lea. A oti foi, o fea e i ai? Pe o fesiliga e tele na fai i tulaga o maliu ta te agai i ai ma tatou o i ai, ma tatou vaavaai i ai. Ia, o le taua ia e laga ia ai o ta manatu ma o ta lagona, oi, se e faatupu manatu e lui ai le tagata lea e soifua ma ola, aua e le toe aoga i le tagata oti, ae aoga la i le tagata faalogologo ma le tagata lea e soifua. Ia, le tala lea. Ia, e pei la ona fai mai la le fesili, e taoto ma taatia, to lana manava, e pe le suavai i le vai, mate, faasino le tagata, vaitafe. Mai loa le 12, e taoto foi le tagata, ae le toe tulai, seia mavae le lagi. Na o lea sau le upu le seia. Ia, ia, ia. E i ai le faamoemoe. Ia. E moi la e fai mai ia le tala a le toeaina o Iopu, e taoto le tagata ma taatia. E taoto le tagata ma taatia, e le toe tulai, seia mavae le lagi. O le a le uiga o lea upu? E i ai le faamoemoe la e sau i tua. Seia mavae. Seia mavae le lagi, ona i ai lea o le fuafuaga a le Atua, e toe tulai ai le tagata lea. Seia mavae le lagi, latou te le ala, o le, e le fagua foi latou lo latou moe. O le tali la o le fasifaitau lea, e fagua lou moe, e te toe tulai. Seia mavae le mea lea, leaga lea e sau le fasifaitau, seia mavae le lagi. Ia pei la o se atu na ula le tala mai o ta. Aleluia. Ia le alii malo le faasoa. E sa'o lelei. Ia pei ona i ai le vaega lea lona tolu o le utaga loloto a Iopu. Lea ua fai mai lana tala i lana vaitau, pei ona taua, Se pei lava e taua le laau leaga o lea a sala e toe tupu mai. Pe sala foi le tā tupu e oo lava i lona tafue. Amen. E toe ola mai. Ae la e talanoa ia Iesu Keriso i lona toe soifua manumalo mai. I le tulaga o le naumati sa oo i ai le nuu. Ae toe tupu mai ai le tā tupu lea i le nuu naumati. Amen. O lo o talanoa ia Iesu Keriso i le toe a soifua mai le taimi naumati o Isaraelu. Naumati o le aufaitaulaga, o le au perofeta, ua uma ia perofeta na toe alaga. Amen. A lea na tulai mai ai. E ui la la fai mai Iopu a o le tā tupu, ia aemaise foi le fesili a Iopu, o fea la ia o i ai tagata? Le tagata. Pei la ona fesili ai le ausoo i le feagaiga fou. Fesili ia Iesu, o fea la e o i ai le aualii ia? Fai mai loa Iesu, i le tali a Iesu, pei e, i lau maitau e ese le fesili, ese le tali a Iesu. O le mea e ofaga i ai ia, o le mea e i ai le tino, e ofaga i ai areto, aeto. O le taliga a Iesu. O le mea e i ai le tino, e ofaga i ai aeto. O lo o talanoa le tino, le tino lea o le tama o Iesu Keriso. Avea lou tino faalavalava e fai ma sui o faamalolo ai outou mai. O le tino o lo o talanoa i le areto mai le lagi. Praise the Lord. O le aeto lea e ofaga i ai, o Ieova ma lana fanau. Amen. Praise the Lord. Amen. Leaga e faatusa le aeto o le taua i le Tusi Paia o le divine bird. O le aeto o le a foi ia, o le manulele faalelagi, po o le manulele faaleagaga. E faatusa i ai Ieova le Atua a le Tama, pei o le pei o tamai aeto i luga o le apaau o le aeto, na faapena ona ou taitaiina mai oe Isaraelu. Amen. O tamai aeto la o lo o talanoa ia te oe le Kerisiano, ia te au le Kerisiano. Amen. Amen. O le tino tatou te toe feiloai a ma le tagata le e ona lona tino na faamomomoina ma talepeina se i tulou, Amen. Ina ia e maua le ola e faavavau. Amen. Lea la e fesili ai i la, a lea la na fesili o fea la e alu i ai le tagata. Aisea? Leaga o lea ua faatusa ia Iopu e pei o le pe a le suavai nai le vai. Faatusa i ai le tagata o le vai, ia o le ola lea o le tagata e, i le tagata o galala e manaomia le vai. So o se mea e oo i ai le vai, e ola. Amen. Amen. E taua foi la le, le Tusi Paia po o upu a le Atua o le vai. Amen. A lea la e faatusa i ai le tagata o le vai, ae fai mai ia, e pe la. Amen. Fai mai foi, e mate le vaitafe ma matutu. E faatusa i le tagata lea ua, ua taatia ua oti. Ua matuā matutu. Amen. So se vai ia, e manaomia aua ne i mate le vai. So, Amen. Moni aua foi ne i mate le vaitafe. Mali. Amen. Leaga e talanoa le tala a le Tusi Paia mai le feagaiga fou e tau o i le oi mai le Kenese le feagaiga fou e tau i o i le Faaaliga o lo o talanoa ai o le tafe a le vai. Amen. Mai le Kenese muamua na tafe mai ai le vai seia oo ai o le Tusi a Faaaliga o lo o talanoa le tafe a le vai. Ona ea, e le o uma le gaoioiga a le Agaga Paia. Amen. Na galue mai lava le Agaga Paia i le feagaiga tuai, o la e galue nei lava, e oo lava i o i le feagaiga fou, o lo o galue lava le Agaga Paia. Amen. A lea la e fai mai, a lea e faatusa i, ia, i le tagata ua, ua pe le vai, ua matutu le vaitafe. Aisea? Ua taatia, ua taoto, ua le toe tulai. Na fesili ai loa lea o Iopu, o i fea la le tagata? Amen. Pei la na tatou atu i le, o le faamoemoega lea na fesili ai. Amen. Ua leai se faamoemoe o Iopu. Ua tusi amuia ai Iopu i le laau la e pei e sao ai e vaavaai atu Iopu a tipitipi i lalo laau ua oo lava i le tapue, ae toe vaai atu Iopu ua toe tupu ane ai le tatupu. Ae o lo o talanoa faaperofeta ia le tamaloa. O le mea lilo o lo o talanoa iā Iesu i le taimi e toe tupu mai ai le tatupu. Ia, o le tagata lea, lea ua toe tupu mai le tatupu, o ia lea na te talia le fesili a Iopu, po o fea e i ai le tagata. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai mai lea o le fuaiupu lea, o le fuaiupu la lea 10 ma le 12 lea e faatusatusa i ai le taoto o le tagata. Fai mai e le fagua foi latou nai lo latou moe. Amen. Ae talitonu o le a tatou agai atu se i tali le fesili a Iopu. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu lea 13 ma le 14. Amen. Fai mai le tamaloa, afai e le toe tulai mai la le tagata, ua faatusa i le pe o le vai, se i tulou, ua faatusa i le suavai matutu. Amen. Ieova, nana loa au i Seoli. Amen. Amen. A lea fai mai, e fia natia au e oe i le tuugamau, ma ia e faaliloina au, seia mavae atu lou toasa, ia e atofaina mai se aso mo au, ma ia e manatua mai au. Koe fesili loa lea o le tamaloa e faaatoatoa ai lana fesili. Amen. Afai e oti le tagata, E toe ola mai e oe. Ieova e toe ola mai ea o ia. Amen. Amen. Ua ave le manaoga o le tamaloa. Moli manaoga. A fai o le e gata iloa lelei lava Seoli ae faagegefu lana mafaufau i le ola e faavavau. Amen. Yeah. Amen. A lea fai mai, e gatia la au i Seoli i le tuugamau. Amen. Matua gagalilo au i Seoli. Ma ia e faaliloina au. Mea mai. E le gata i na nā. Ae avatu ma se mea matua ufiufi lelei ai. A ua ne i toe logoogo mai se mea o le tino o Iopu. Matua gagalilo ai o. Amen. Fai mai lea, seia mavae lou toasa le Atua. Vaai ua kapa le toasa, ua mafua ai ona mafatia. Amen. E le gata foi lea. Ia e atofaina mai se aso mo au. E le gata na manao e natia o ia i le tuugamau po o Seoli. Koe matua ufofi lelei ia matua lilo lelei. Ae na e finagalo malie lea Ieova. Toe tapa tapa le utaga loloto o lau afioga. Amen. Tapena se aso mo au. Amen. Praise the Lord. Saunia se aso mo au. Amen. Ou te toe tulai mai ai. Amen. Agaga tapena o le aso. Atofaina se aso mo au pe a mavae lou toasa. Ma ia ea e manatua mai au. Amen. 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 Ia e manatua mai au faamolemole Iopu. Amen. Na uma le tala a le fesili a le aualii lea iā Iesu, fai mai lea o Iesu, ia outou manatua le ava a Lota. Amen. Ia outou manatua le ava a Lota. Amen. Ae fai mai le augani a Iopu, Ieova, atofaina se aso mo au, ma ia e manatua mai au, aua e te faagaloina au Ieova. Amen. Amen. Aua e te faagaloina au. Leaga o lea e nunumi lou mafaufau ma le mautonu lou mafaufau. E ui lava foi i lou doctor e pei o doctor le aualii lea ua ou tau le aogaina aua e leai se mea na maua ai. A lea foi e oo ia te au. O ou tuufesili, a oti la au, o fea la ou te alu i ai pe afai ua tafa lau faautautaga loloto ma saunia se aso mo au, ma ua e toe manatua la au, o fea la ou te alu i ai? Fea ou te alu i ai pe afai ou te oti? Afai e oti le tagata, o ia toe ola mai ea le tagata? Afai na toe ola mai le tafue ua pala, ma toe tupu mai ai le tatupu, a, ua ou manatu ai e taua le laau nai lo au, a oti la, ou te toe ola mai ea? Amen. O le fesili la lena, ia lea la taumafai atu. E tusa ma le talanoa mai a Iopu, ia ma le tali mai a le Tusi Paia, leaga o le fesili lava lea Soalo, o lea e feagai lava foi ma tatou. Amen. Praise the Aemaise foi, ia, ou te le taua nisi o talitonuga. Ae ona o le latou foi talitonuga ma le latou foi malamalamaaga, ia a ua faaseseina ai. Ae manaia le tatou o i le talatala mai a le Tusi Paia. Ia, amen. Ia pei sau faasoa Soalo. Manaia, faafetai mo le faasoa i lau susuga. E manaia ia o le upu ia a Iopu leaga o lea e ua iloa e Iopu o ia ia o le lefulefu ma le eleele. E ia ia e faatauvaa leaga o lea e talanoa mai pei ona ta talanoa mai le faatauvaa o le tagata. Ia ma le soifuaga nei, ua na o se mea foi lea na blow ma toe mou ma alu ese. E oo loa i le matagi, lelea. Lea la e faaatoatoa i le gagana a Iopu ma lona aumaia o lona e fia natia taita, Ia. Natia ua ta le iloa ua ka vaai atu, le tuugamau se taumafai e faalilo mai ta ita ua ka le fia ogoogo i luga, Ia. Tiga ma faigata o le soifuaga ma mea e oo mai o atuatuvalega ma popolega. E tele la mea o le fai o Iopu i o i lona Atua ma talanoa atu i ai i lona Atua i ia mea, ae toe fai ma ona manaoga, ma ia e faia, ma ia e atofaina mai se aso mo taita, La foi la toe faatauanau agai o a i lona Atua. E faamolemole tamā se atofaina ni aso mo au. E le gata i lena toe valaau ni aso e atofa mo ia, ae fai mai, ae toe fai mai ma le upu nei i lalo. O, Manatua mai. Manatua mai au. Ua ou toe manatua le tagi ia. E pei foi ona e taua le tala lena na e aumaia muamua la. Manatua e le Atua. E le ava le alota. Ia ina ua manatua le ia Lota. Ae fai mai le tala a le pagota foi lena i le itu taumatau. O Iesu e, Iesu e, Ia. Se manatua mai taita. Manaia ia o na fasi-tala. Ioe. Na foi se fasi faitau. E manatu ai le tagata lea i le sa taunu. Lea ua tautau mai Iesu. O ia o le tagata leaga, o ia o le tagata elelea, o ia o le tagata palapala, a o le paia o le tagata lea, ua na iloa o le tagata lea, o le tagata e paia, o le tagata o le alo o le Atua. Lea na ala ai na mautinoa lana tala, Iesu e, manatua mai ta ita, pe a e afio i lou Malo. Manaia ia o le gagana lea a Iopu, Le Atua se atofa mai ni aso mo ta ita, ma ia e manatua mai au. E le mafai, alu mautinoa le tamaloa e talitonu i ona lagona, natia ia le tagata faatauvaa, natia ia o le eleele, na faia ia, natia o ia o le mea faatauvaa i le lalolagi na aumai, o se fuga o se laau, o se fuga o le vao, ae peitai, na fai lona Atua, atofa ni aso mo au. Ia, saunia le Atua le lagi ma le ola e faamau ma faamoemoe mo i taua, pe afai tatou te tuua lenei ola le tumau, ia a o tatou i ai pea i luga o le finagalo o le Atua ma le polokalama a le Atua o faataatia mai mo tatou. Lau soso atu lea, Ralph. Faafetai le faasoa, faafetai le tufa i lenei taeao. Afai e oti le tagata e toe ola mai ea o ia. La talanoa mai le suiga lea la suiga suia mai ai le tagata maliu ma le tagata oti. Mai le tung, afai na sui le laau, afai na, na sala le laau ma avea ma mea ua pala, ae toe suia mai le laau ma ia toe tupu. E faapena uma la le tagata. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. O le tatou lea ua fesili nei Iopu pe toe ola. Amen. E tatau lava ona alu i le eleele le tagata, ia, e faatusa uma lava ua pala se i tulou. Ona toe tupu, afai na toe tupu mai le laau le vaai a Iopu. Amen. E faapena foi la le tali mai a le Tusi Paia, se i tau talitali ai le fesili lea ua fofola i lumamea e tusa ma le faafesili a Iopu. Amen. Amen. Lea ua aumai lona utaga mamao ma lona faautautaga loloto. Amen. A le pogisa ia te ia le tagata oti ma le tagata maliu pe toe ola pe leai. Amen. Na mafua mai o le fai mai o le Kenese 3 fuaiupu 19. Ina ua fai le le faamasinoga a le Atua iā Atamu, fai mai lea o Atamu, e te ai foi au meaai ma le afu, ou mata i ou mata, seia e toe fo'i atu i le eleele, auā na faia ina ai lava oe, auā o le efuefu oe, e te toe fo'i atu lava i le efuefu. Amen. Praise the Lord. Amen. Lona uiga e tatau, afai na pala le tafue, Amen. e tatau la na toe fo'i le tagata lea ua oti i le eleele leaga o le efuefu tatou. Amen. Amen. Praise the Lord. E te maua foi oe i le failauga e 3 fuaiupu 19 se oo i le 21, o la e talatala mai ai le tusi lea e uiga i le tagata maliu, le masani ona faalogoina i taimi o sauniga o maliu. Moni la. Ae fai mai le Epelu e 9 fuaiupu e 27, pei ona tofia foi mo tagata ia tasi lo latou oti, ae mulimuli ane o le faamasinoga. A lea fai mai ia Iopu, a, e toe ola le tagata ua oti, mautinoa Iopu e oti le tagata. A, Amen. mautinoa Iopu tatou te o i le eleele. Amen. Lea la e fai mai ai Iopu, o ia Epelu, e tofia tatou uma lava Praise the Lord. e i ai lo tatou oti. A o lena oti, a uma ona tatou o ese ma le olaga lenei, Amen. soo loa lea ma le faamasinoga. Fai mai lea o le Iakopo e 2 pe po 26, e faapei o le tino ua oti ia e faapea ua oi, e faapei o le tino ua oti ia ia faapea foi le tea o le agaga. A, lona uiga ta e oo loa lo tatou tino i le oti, a, o le alu ese lea o le agaga mai ia i tatou. Amen. Lea la fai mai Paulo, absent from the body, present with the Lord. Amen. O le o ese o tatou tagata mai le tino lenei. A, leaga lea fai mai Iopu, e oti tagata uma. A, ae tau ma le fesili, pe toe ola la le tagata lea. Amen. E tatou te oo uma la i le maliu ma le oti leaga o lea fai mai ai ia tusi a Epelu. Amen. Ua tofia o lau appointments ma le ma appointment, tatou te o uma i le tuugamau. Yeah. Amen. Amen. Lord. O le vaega lea ua tau talatala mai ai, e alu le fai mai lea, e alu le tagata amiotonu i le lagi, a, po o le parataiso, e faatalitali ai le aso toetu. E oti le tagata, a, ona alu lea o le tagata i le alii po o le parataiso, a, lea e taatia ai i i le tagata. Fai mai le 2 Korinito e 5 fuaiupu e 8, ua matou loto tetele ma ua sili lo matou mananao ia o ese i matou le tino, a ia nonofo i matou ma le Alii. Amen. Praise O le the Lord. tagata amiotonu la. Amen. A, lea la sau i le tagata amiotonu e mafuta ma le Alii. Amen. Fai mai le Filipi muamua fuaiupu e 21 seia oo i le 24. Amen. Na o le 21 le au faitauina, auā o lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti o lou manuia lea. Amen. E i sou taimi na e faitauina lea o le fuaiupu e 21, seia oo i le fuaiupu e 24. Amen. Aemaise foi le Eperu e 12, fuaiupu e 22, seia oo i le fuaiupu e 23. Amen. Aemaise foi le Faaaliga e 6, fuaiupu e 9, Amen. fuaiupu e 11. O lo o talatala mai ai le tagata amiotonu Amen. i le mea e alu i ai pe a oo mai le oti. Amen. A o le tagata amioleaga e alu la i Seoli. Ne fai mai, natia au i Seoli matua lafi faalilo ai i Seoli. O le Salamo e 9 fuaiupu e 17, e tulia i Seoli e fai amioleaga, o nuu uma lava o e faagalogalo i le Atua. Amen. E tutuli i Seoli, fai mai, e tulia i Seoli o e fai amioleaga. Amen. Amen. E le o se tala la le polokalame. A o le tala a Tusi Paia, afai o te amioleaga, ma ua amio le lelei, ae oo mai le valaau a le Atua, e le tuli la au i le ola e faavavau, ae tuli sao lava lou agaga i Seoli, leaga o lea e talanoa mai ai le tala a le Tusi Paia. Amen. E le faapea atu la maua ua tusi ua fai le faamasinoga. Le, o le faamasinoga o le faamasinoga a le Atua, a o lea e faailo atu ma faailoa atu, ia fai ai sau filifiliga ma so tatou filifiliga. Afai o ua amio faaletonu ma fai le amioleaga, malie la lou finagalo, o lea e taua le taimi lenei, o lea e maua le taimi lenei ma maua lou avanoa e toe sasaa ai le fao, le fafao, ma liuliu se tofa, ma toe timata le upega o lou soifua mo le tatou ola, a o maua le avanoa, leaga e saasaa ou aso mo tatou aso. Yes, amen. Praise the Lord. Amen. Lea la e maua ai le avanoa, e fai ai sau filifiliga. Pau lava le auala, o lou talia o Iesu Keriso e fai mo tatou alii mo tatou faaola. O lau ma galuega patino lava lea ia te oe ma. Amen. Amen. Leaga e a? A ua amioleaga, e tuli sao lava au e le Atua i o i Seoli. E le fai e i ai so tatou loto po o sa tatou manaoga. O le Isaia 14 fuaiupu e 9, o Seoli i lalo ua faagaeetia ona o oe, e matuā faatalitali mai lava ia te oe. Amen. Fai mai lea, i lou alu atu, faafetaiai ia te oe i lou alu atu, ua lagaina ona o oe agaga o e ua oti, o alii sili uma o le lalolagi, e faatula, tulagaina a faatulaiina tupu uma o nuu ese i o latou nofoalii. Tuli atu taua i o i Seoli, ae matua tu lelei Seoli, ia po o le tiapolo ma ana matua faafeiloai lelei lava ia te oe. Welcome in this place. Leai ma se isi e faafeiloai, e faafeiloai lava e le aualii lea i Seoli, ia po o le tupu o Seoli o le tiapolo. Ia, sau ia ma maliu mai, maliu maia lau afioga, maliu maia lau tofa, le failauga. Amen. Pe afai tatou te amio leaga. Ae a tatou amio lelei, amen, ona tatou o loa i le parataiso po o le alii. Lea e fai mai ai Paulo, ua matou naunau ma matou mananao, matou te fia mafuta ma le Alii. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. A e faitau la le Luka 16 fuaiupu e 19 e oo i le 31. O le tala masani e masani ona e faalogo ai i faafeagaiga o laugaina i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, a o luga foi o peau o galugalu o le ea i le aufaigaluega. Le tala foi lea ia Lasalo ma le mauoa. Vaivai alu lava le mauoa nofo lelei lava i le afi, ae alu ia Lasalo, ua saofai lelei i le fatafata o Aperamo. O le ata lena o le parataiso ma le ata lena o le ola e faavavau. A la matua fiafia lava Lasalo. Matua olioli Lasalo. Aua foi lea e faafeiloai mai e Apelaamo, ae ua tei le mauoa i le emo i foga le mata ua toe ala mai, auoi, e sese le nofoaga lea. E le o le ola e faavavau, a o le afi ma le faalumaina e faavavau. Tagi loa lea o le mauoa. E luga na tagi i le lalolagi sa i ai aua foi tago atu tele meaai pusa aisa, tago atu i lana atutupe, tele le oloa la i ai, leai ma se mea e faapena ona popole ai ma atuatuvale ai lona loto ma lona mafaufau. Ae emo i foga le faamasinoga a le Atua. Amen. Ua matua fiu e alo ma le vevela o le afi. Sulu atu i lea pito, sulu atu i lea pito, a. Amen. Ua matua sapasapa ia a lea fai mai faafeiloai lelei ia oe Seoli. A, ma fai mai ia sau ia tā mafuta faatasi. A, ia e fai mai ia ulaga a le isi tupulaga. A, tatou o i le afi aua e mafanafana le afi. Talofa. E te e oo a e le a le fai mai na o sina a mai a e pipii mai i le lima tusi o Lasalo e mai e faasusu. Matua pepelo a o lea tala. E le mafai ona faasusuina. Tapa loa i ona uso, o le tala lea, o le tagata amio leaga, e alu i le afi. Amen. Amen. Praise the Lord. Fai mai lea, seia oo i le taimi a e atofa e le Atua, a atofa e le Atua le aso o Iopu, ma manatua mai ai o ia e le Atua. Amen. O le polokalame a le Atua, e i ai le taimi e toe tu ai le tagata maliu ma le tagata ua oti. A, e i ai le taimi e te toe ala mai ai, Amen. e i ai le taimi e te toe tula'i mai ai. O le ata tonu lava lea na afio mai ai le alo o le Atua, leaga o le toe fili o le oti, o le maliu. Amen. A, na mafua ona toe tu mai Iesu Keriso na ie ua oti, ina ia e toe tu mai, tatou toe tutū mai. Amen. A o si ona faalavelave la, e eseese nofoaga, e tu mai ai le tagata amiotonu Praise the ma Lord. le tagata amio leaga. Amen. Praise Amen. the Lord. Amen. Praise O lo o talanoa mai le nofoaga e toe tula'i mai ai pe toe ola mai ai le tagata amiotonu, le tala le fesiligia Iopu, e toe ola ea le tagata ua oti. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ioe Iopu e toe ola mai le tagata ua oti. Yes. Amen. Fai mai le tala a Tanielu e 12 fuaiupu e 2, e toatele foi o tagata e momoe i le efuefu e oti e maliu. Amen. A, ona toe ala mai lea, i ai le taimi atofa e le Atua e te toe ala mai ai ma fagua mai ai le tagata ua maliu ma ua oti. Amen. A, na fagua mai lea ua fai le faamasinoga a le Atua, o le tagata amiotonu e ala mai i le ola e faavavau e pei ona ala mai ai le mauoa, oi le ma, ia Lasalo. Amen. O le ola e faavavau e toe na ala mai ai Lasalo, leaga na feoti uma le ualii lea. A fai mai, ua oti le Lasalo, ia Lasalo, ua oti foi le mauoa. A feala mai la, o le ala mai a le tagata amiotonu, e ala mai i le ola e faavavau. Lea talanoa mai ai ia Tanielu e 12 fuaiupu e 2. A o le ala mai a le tagata amio leaga, fai mai la, e ala mai i le inosia ma le faalumaina e faavavau. O lo o talanoa la i le ala lea na ala mai ai ia Amen. Lasalo, a, o i mauoa. Mauoa. Amen. Amen. Fai mai le Ioane 5 fuaiupu e 28 ma le 29. Aua tou te ofo i lenei mea, Iopu, aua tou te ofo. Yeah. Aua e oo mai le aso e faalogo ai i lona leo o i latou uma ua i le tuugamau. Amen. o le tagata ua alu le tuugamau, o le tagata maliu, o le tagata oti. E faalogo uma la tagata ia i le tuugamau i le leo o le pu a le Atua. Fai mai lea, ma latou o mai. Fai mai lea, o e na amio lelei e toe tutū i le ola. A o e na amio leaga e toe tutū i le faasala. O le a le faasala? O le oti e faavavau, o le tō e le gata, o le afi e le faaumatia. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e oo lava i le ilo, e le matineia o latou ilo. E le o se tala a le auaunaga, a o le tala a le Tusi Paia. A fia maua se isi ou se isi ou malamalamaaga, na e tago le faitau le muamua Korinito fuaiupu 15, o lo o talatala mai ai e le aposetolo o Paulo le tulaga e uiga i le toetu. Fai mai le au Korinito, ailoga e maua se toetu leaga fai mai ia le au Farisaio, e le talitonu le au Farisaio o i le au Satukaio i le toetu. E tali le tala a le Tusi Paia, a na le toe faatuina mai Keriso, se manu ua le aoga la le matou faatuatua, o le matou talaiga po o le matou mataupu, ua faaleaogaina foi lo outou faatuatua. A o le toetu o Keriso e talia ai le fesili a Iopu, pe toe ola ea le tagata ua oti po ua maliu. Amen. Praise the Lord. E te maua i o i le mai foi ona e matamata i o i le muamua Korinito e 15, le gata i lea o le muamua le Tesalonia e 4, fuaiupu e 13 seia oo i le fuaiupu e 17. Aga sue lau tusi i le faaaliga a se 20 fuaiupu e 4 e oo i le 6, na e faaamuia mai ai le Tusi Paia i le tagata amuia mona ua paia se i ai le tofi i le uluai toetu. E le oo foi le pule a le oti faalua ia te ia, ae avea o ia ma faitaulaga faatasi ma ia i tausaga e 1000. Ae a e faitau la, o le fuaiupu e 4 la, fuaiupu e 6, o lo o talanoa i e na otioti o iā Keriso, o i latou na faasatauloina ona o le mau iā Iesu, o i latou o le aufaigaluega o e amiotonu. Ae a e faitau i le fuaiupu le mataupu le 20 o Faaaliga, fuaiupu e 11 o le 15, o ngā la e tatala mai ai se oli. Ma le tagata la lea na moe i le taimi o le siitiaga e le i fafaguina. O i latou uma e fai le amiotonu ma talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, e fafagu i le i le toetu muamua. Ae taofi ai le tagata amioleaga faatoa fafagu ma toe faatu mai na e ua oti i le faaaliga lea e 20, fuaiupu e 11 e oo i le fuaiupu e 15. Na la e faaamuia mai ai le tagata ua tusia lona igoa i le tusi o le ola, po o le tusi o le tamai mamoe, o le tagata lena e le lafoina i le faasala. Ae a? Ae ulufale o ia i le ola e faavavau. Amen. Amen. Ia pe i sau faapopo a la a Ia le alii. Talatala atu ama ia ma faauma ai le ta mataupu lenei taeao soa Manaia tusa le ma le Manaia le feau i lenei taeao la. Aua o le fesili lava lea mo tatou e faalogologo ma e fiafia e faitau Tusi Paia. Manatu foi o se luitau manaia lea mo i tatou, ina ua e saunoa e le i faia se oli. Tofi lava o se oli ia mo le tiapolo ma ana au. Ae le i faia e pei ona saunoa atu le Taitai, aemaise foi o le aufaigaluega o e folafola lava lea mataupu. O tatou faitau, tatou vaavaai i le upu a le Atua ma tatou vaai ai. Ia, a o lea lava le tatou faalogo ma le tatou faitau e fai le faiva o ai. So se taimi e fia ai. E ai le fasi faitau lena, pei o le faiva o ai. Ia naunau i ai le loto. Naunau i ai le tagata ina ia ai ma inu. Ia malie lona loto i le faasoa ma le upu a le Atua e tapena ai, aua ina ia toe manatu le tagata i ai e toe fafagu ia. Ia. Ma e ou te faafetai foi i lea foi taeao fou e toe fafanu mai tatou. Faafetai foi e pei ona alafai mai le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o tagata i luga o le fogaeleele, mavae le pogisa, toe ala mai, fafagu tatou e le Atua. E i ai le aso tatou te moe ai, tatou te le toe tulai, e i ai le aso e toe ta mai le, e ili mai le pu, ia ona tatou toe teitei lea ua fafagu mai tatou. Amen. Fanu i tatou i lana fafanuga lea, fanu i tatou o e na faia le finagalo o le Atua. Manaia le luitau i lenei taeao, aemaise foi le agiagi atu a lenei polokalama, ia aua lava ne i faatiga taliga pea i le finagalo ma ua fofoga le upu a le Atua. Hallelujah. Praise the Lord. Manatu o se mea e faigata ia te oe ma se mea tiga o se aoaiga e ese le manaia ma aoga ia te i maua foi. E manatu foi le taofi aua e talitonu, ia e pei lava o le ola e faavavau ia na saunia lava e le Atua mo i latou uma o e faatuatua. O le tala a Iesu na fai faamaonia ai e toe tulai ia tatou, e toe fagua le tatou taeao lea, e toe fanua i tatou. Le fai ia Mareta, le Ioane 11, tala foi ia Lasalo, Amen. O i latou uma o e faatuatua mai ia te au, Amen. E ui lava ina oti, ae toe ola mai. Faamaonia le mau lena. Amen. E talitonu e toe fagua la tatou e le Atua. E le i faapea na sese le upu na Iesu e fai atu ai ia Mareta, ia, ae finau mai Mareta e moni, e toe tu i le ola e faavau, la e foi talitonu i Mareta. Ae peitai mai Iesu, au lea o le ola e tautala atu, o au o le toe tu ma le ola talitonu. O Iesu na te fanua la le tatou moe lena. E le gata la o lea tatou te moe ma tatou toe feala i le tino lenei, ae i ai le aso o tatou te moe pei o le tala a Iopu, e le toe ala le tagata, seia mavae le lagi, ae i ai le aso e fanua ai lo tatou moe, ona e ala lea e ala i fea? Pei ona tau agiagi atu le taitai. Amen. Amen. Tatou ala ifo pei o le tala a Tanielu. E lelei ona tatou ala ifo o isi i le ola e faavavau. Ou te fia ala i le ala lea, Ulale. Ia, ia, ia. O isi ala mai i le ola e faavavau. Aise o le a le ala mai. A ou te le fia i ai la i le faalumaina ma le inosia e faavavau. Hallelujah. O le aoga lena o le fagufagu. Tatalogo atu pea i aso uma ma aso uma. E le gata ia i maua lenei e talanoa atu ma le aufaigaluega a le Atua e folafola lona finagalo, aemaise foi o i latou uma lava o e fiafia e lauga i le upu a le Atua ma avatu ia te i tatou ina ia saunia ma tapena ai pea i tatou, auā o le aso lea e le o se aso faigofie Ulale. Amen. O le aso faigata, leaga o le valaauga lena o le asau, e iloa ai i ina le titania ma le seito. O le faaiuga fai foi lena la na le faamasino amiotonu o Iesu, o le na afio mai, o le tatupu, na tupu ae o ia o le tatupu, o ia na maliu, na maliu le nuu, o le nuu na mati na i ai, leai se vai, peitai, na tupu ifo o ia. Na tanumia o ia, pei foi la o le faataitaiga na mo tatou, tatou, na tatou ola mai le olaga lea, ma tatou taumafai tatou. E pe loa la le tatou vai ma mate lo tatou vai, ona uma lea. E le toe i ai lava se faamoemoe. A o i ai lo tatou faamoemoe, na saunia ma tapenaina e Iesu Keriso, le tatupu lea na tatupu mai le nuu naumati, o ia le tatou faamoemoe maualuga ma le tele. Ulale, na sa ou soso atu lenei Malo, tusa ma lo tatou faasoa ma lo faatufa. Talitonu o le a faauma atu le tatou mataupu i nai fuaiupu ia e totoe, ia, ma faauma ai loa e tusa ma le tatou taimi. Ae taoto lea fai mai lea o le fuaiupu e 15, ia e valaau mai, ona ou tali atu ai lea ia te oe. A ou taoto, amen, pei ona fai mai ai Iopu, ua ou maliu ma ou oti. Faafetai la lea ua ou malamalama e mafai ona ou toe tu, ona ou toe ola. A e valaau mai la, ona ou tali atu lea, ou tali atu i lea. Manaia le tali atu i le ola e faavavau. Ae te tali mai foi pei o le tali mai a le mauoa. Na tali mai i le afi, ae tali mai i ona popoga. Ua le mafai ona maua se isi alofaga. Ua leai se isi taimi e toe fai ai sana filifiliga. A o le taimi tonu nei Amen. E tusa ma le aso atofa ma le aso ua tuupoina. A tatou tali atu la, manaia ia o lau tali atu la e tali atu i le ola e faavavau. Ae aua ne i o tatou tali atu, tali i le faalumaina e faavavau. Amen. O le fuaiupu lena e 16 e oo i le fuaiupu e 17, e i ai le talitonuga o se tuumasani i tagata i ona po e faaaogaina soo, fai mai o le faamau faailogaina o le seal e faaaoga e pei o se loka e faitauina le tupe ona tuu lea i totonu o se taga ma se ato ona faamauina loa lea po ua seal po ua loka. E le mafai la ona toe faitauina. Fai mai lea o Iopu, e faapena uma lou olaga ma lou ola, o lea ua uma ona e faitauina, pei ona ou faitauina o au gasala ma ou aso, ona e tago lea Ieova e tuu i totonu o lau ato po o lau taga, e leai lava ma se isi e toe faitauina, ia ma faailoga, faamau faailogaina. Amen. Ia fai mai lea, e faatusa i le au faioloa, e matua matamata lelei ia i le ato lea, a aua ne i toe tatalaina, aua ne i toe faitauina, e pei ona leoleo lea Ieova o ou aso. Amen. Ae o lo o talanoa mai le Mataio e 27 fuaiupu e 66, ona latou o ai lea, ua faamauina le tuugamau, ua faamau faailogaina i le mea ua tuu ai le tagata a e leoleo. Lea ua maliu Iesu Keriso ua tanumia i le tuugamau na fausia e le tama o Aramataia. A, Iosefa le Aramataia. Ae toe o le aualii le Aufarisaio ma le autusiupu toe augani o ia Herota, aumai se faamau faailoga po o se tusi e fai ai le faamau faailoga ina ia aua ne i tatala e le aualii lea le tuugamau. Faapena uma lava. Ua teu i totonu o le tuugamau, ae aumai le seal po o le faamau faailoga o le maa ua poloka ai le tuugamau. O le ata lea o le talatala a Iopu. Ae toe tali mai le fuaiupu e 18 ma le 19. A. Fai mai e, e moni e mavae le mauga ua solo, e siitia foi le papa i le mea sa i ai. E ai lava maa e le vai, e tafea e le lolo le eleele o le fanua, e te faaumatia foi le faamoemoe o le tagata. Amen. E te manumalo pea lava iā te ia, e alu ese ai foi ʻo ia, ua e liua ona mata, ona e auina atu ai lea ʻo ia. O lo o talanoa i le taimi ina ua a luluina le mafuie i le taeao o le uluai aso o le vai Sapati, ia, po o le aso lona valu o le vaiaso, ua toe tu manumalo mai le Alii. Luluina ai lea o le mafuie ma ua solo papa o le aveeseina o le maa sa i luma o le tuugamau, e avea le tuugamau o se tuugamau gaogao. E fai mai foi le tala a Tusi Paia ina ua i luga Iesu Keriso i luga o le satauro, ona saeluaina lea o le ie puipui, ua luluina le mafuie ma ua toe tutū mai o e nai tuugamau. Amen. O le ata lea e toe tū mai oe le tagata amiotonu i le ola e faavavau. Faaiu atu ai lea i le fuaiupu le 22. A, fai mai le fuaiupu e 22, ae tigaina lona lava tino ma faanoanoa lona lava loto. Faitau i o le Kenese e 3 fuaiupu 19. E te ai foi au meaai ma le afu o ou mata, seia e toe foi atu i le eleele, auā na faiaina ai oe lava oe, auā o le efuefu oe, e te toe foi atu lava i le efuefu. O le tino lea o le tino o Iopu. E fai mai la Iopu, e tigaina lou tino, ae toe foi lava i le efuefu. Ae faafetai ua tali le fesili, pe toe ola ea le tagata ua oti. Ioe, lea ua tali le Tusi Paia, e toe ola le tagata pe a maliu, pe a oti. Ae a oo mai la le valaau lea ia te oe ma au Samoa i lenei taeao. Amen. Faamata e te mautinoa le nofoaga e te ala mai ai mo ou ala mai ai. E manino i nei lau tali i le olaga lea tatou te i ai. Amene. Leaga e le toe faia sau tali pe a oo mai le valaau tatou te oo ai i le tuugamau. Ua fiu le mauoa e toe saili se isi se isi tali, se i tali ai lona manaoga, ma ia se i tali ai lona alofa i nai ona uso. Ua leai se avanoa. Amen. A o le taimi lenei Samoa, o lea e maua lou avanoa ma maua loma avanoa. Afai e le o mautinoa lau tali i le taimi e oo mai ai le valaau a le Atua e ala i le maliu ma le oti, manaia lenei taeao e fai ai sau tali manino, fai ai sau tali mautinoa. Amen. A oo mai la le valaau ma atofa lou aso ma lo tatou aso ua tatou oo i le tuaoi tatou te le mafai ona toe sopoia, a ua fai lau tali manino ma lau tali mautinoa. O le tatou toe tutū mai i le ola e faavavau, na pau lava le toatasi lava le auala, o le tatou talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Pau lava lea o le auala, ma tusia ai loa lea o lou goa po o lou suafa i le tusi o le ola, po o le tusi o le tamai mamoe. E le o se lotu, e le o se igoa o se tapuaiga, a o le igoa o Iesu Keriso e mafai ai ona e talia le tagata lea e fai mou alii mou faaola. Mafai lava ona e faapea ane i lou loto o lenei taeao, Le Atua, ua ou iloa o au o le tagata agasala, o au o le tagata amio leaga. Ae tatala atu lou loto ia te oe, Iesu, ou te faia ai oe mo ou alii mo ou faaola. Amen. Ona e faamagaloina lea o au agasala ma au amio leaga, ou te le sao ai i le ola e faavavau. Ae faafetai o lea ua e faamamaina ma faatiaeseina i le mana o lou toto. Amen. Ona avea loa lea o oe ma tagata ua saunia ma tapenaina mo le ola e faavavau. Leaga la e fai mai le Ioane muamua fuaiupu 12, a o i latou uma o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea manuia e avea ai i latou ma fanau a le Atua. O lou taliaina la, o le faia o lau tatalo i le Atua ma tuu i ai oe i le Atua. Leaga o la e fai mai le Roma 10 fuaiupu e 9 ma le 10. Afai e te tautino i lou gutu iā Iesu Keriso la lea, e alo o le Atua, ma talitonu lou loto na toe faatuina mai o ia na i e ua oti, e te toe tu mai ai. Ka mo le talia. Auā o le loto e talitonu, e oo mai ai lau amiotonu. E amiotonu ai oe, amiotonu ai maua. A o le gutu lea e te tautau ai le paia ma le mamalu o le Atua, e oo mai ai lou ola. Tulai mai Samoa, ua le fesili, faamata e te tulai mai i le ola e faavavau. Faamata ta tulai mai i le afi e faavavau. Ou te le fia, ma te le fia tulai mai le pe ma te feala mai i le afi. Ua ma mautinoa, ma ua matuā mautinoa, ma ua matuā mautinoa lava, ma te feala mai i le ola e faavavau. Auā aisea? Leaga ua uma ona ma talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, o lo ma auala lea i le ola e faavavau. Samoa, o le tatou malu taeao lea faaleagaga. Le a foi se leo ua siisii ma ua le tautamalii i lou finagalo, o le alofa. Amen. O le alofa e logologo puialii ai pea i tatou. E tapena ai oe, e tapena ai i maua. Leaga lea fai mai Iopu, ma e vaai iā Iopu e i ai lona poto ma lona doctor, ae na fesiligia e toe ola mai ea le tagata ua maliu po ua oti. Lea ua tali atu le tali a Iopu, ioe, e toe ala mai. Toe ala mai Iopu, ae ala mai, ae te ala mai, o fea te ala mai ai? O le manuia, po o le ola e fa, o le, o le manuia i le ola e faavavau, po o le malaia i le afi e faavavau. Amen. Ia, o le tatou polokalame na, o le tatou malu taeao lea faaleagaga. Toe momoli atu ai le agaga o le faafetai. Ia te i tatou uma lava na mafuta mai, na aumai lau komeni, ia ma le siaina foi o le tatou faasoa, faamanuia atu le Atua. Aemaise foi nai a tatou sponsors, ia toe momoli atu lava le agaga o le faafetai. A le tatou faaiu i le tatalo. Matou faafetai tele lava Agaga Paia a o faaaogaina ai o ma tagata faatauvaa e faailo lou finagalo o gai ma le mafuaaga na e afio mai ai Iesu Keriso. Ia aua ne i o matou fano, a ia matou maua le ola e faavavau. Faamanuia i lou atunuu. Le a foi nisi o taimi e maua ai nisi o lau fanau lenei polokalame, ia i ai lau faauuga ma au faamanuiaga. Faamanuia i lau auauna ia Mike le faa'inisiniaina o lenei polokalame, ia i ai ou manuia ia te ia ma le faletua ma le nofoaga, aemaise foi le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i luga o galugalu o peau o le ea. Faamanuia mai ia te i maua, faamagalo foi ia te i maua ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, mai maua nei mai Wellington, ia, vate faatofa soifua atu manuia lenei taeao. Faatamala pea seia afea le 10.